ю царна. Мичахь хӀун ю хаьа царна, церан дукха дика дуй. Просто герз хилчарна болх бийр болуш бара уьш. ХӀинца шайн дов даьлча хьадуьйцу цара. И тоннелаш цара йийцина ма яй. ГӀазкхаша аьлла ма дац, эца Палестинехь яххьал Новосибирскехь институтехь хӀоттийна проект яра боху, эца гӀазкхаша яхха, гӀо дина ду боху царна. Иштта Путине день рождения даздеш, 7 октября нападение яйтина вукхара цуьнан день рождения. Иштта цхьа датанаш дегӀа а лоьхуш хӀуманаш ма леладой цара. И тоннелаш гучуйгӀи цара, цара яххьера царна, царна яйтинера, эца институтехь йина проект яра бохуш. Цхьацца хӀума гучудуьйлуш ду-кх цаьрга. Просто и массо а кегийниг коммунизм ю, чохь дац коммунизм, дац. Вай чохь дина цара и хӀума. Шайн гӀазкхийн махкахь дина цара и хӀума. ХӀинца Украинехь иза коммунизм ма ду, цу коммунизмо галдаьккхина массо а хӀума. Аса-м украинчун иштта дика бойуш бацара уьш, цхьана юкъа лелла бацара. Хьалха цхьанне белхаш бина ма бай уьш, даже КГБ царна. ХӀинца цхьаболу нах баккхий хилла дӀабойла цара, церан хӀумаш хьадуьйцу. Царна украинчун бойуш бацара, и гӀазкхичо иштта дика евзаш яц цара. Хала хир дара аьлла боху аса-м. ХӀинца царна массо а почти хӀума хаьа, мичахь хӀун ю, мичахь хӀун яц царна, дика, дукха дика хаьаш ду-кх царна. Да, шайн вовшийн къайленаш дика йовза-кх царна. Иза шу цхьаъш ма буй, просто цхьаъш, цу Россия лайш ца хила гӀерташ бу, а так уьш царна тера ма буй уьш вовшашка. Бакъдерг эр ду аса, ну, армехь мелла а доьналла долуш украинцаш бар дац. Цхьа доьналла дара цаьргахь гӀазкхашка хьаьжча дуй. Цхьа дуьхьал бовла гӀертара-кх уьш дуй. ХӀуъ аьлла, вай цхьа призыв ю ма аьлла, хӀуъ аьлла, дуьхьал бовла гӀертара. ГӀазкхий дона, селекта дой, шайга бохург дора. Дора кхечунна, цхьамма кхечу ган ма гина, шен ца кхетийта. И гӀазкхий ас Киевера цхьа бехк баьлларг, бехк баьллачух, цхьана кӀанта, цхьа геройский, им хӀун вуй, цхьа Долгорукий бохург вуй те, цара меттиг дел, дийхьай. Дальше хьай княжество яржий аьлла, иштта цхьа гӀазкхийн. Цхьа дага ца догӀу суна дика, иштта цхьа ду моьттуш ву. Бехк баьлла цара, цхьа шайн герой, как подарок санна иштта доцу татаршна кӀел цхьана. Яра вайнаш бац, яра Европехь, цӀахь берш, и Россия дукха йиш берш бац. Хьажа и украинцаш ма, буьйху хӀуманаш ма ю уьш бохуш къамел ду. Ас боху, уьш мел буьйху хӀуманаш елахь, и шайн цӀахь бан, шу дан бехке даха а дахана, уьш бавва дахана, цара цӀа дахана шу, и шайн буьйху хӀуманаш елахь, шайн цӀахь ма бу уьш, уьш бац шуна баьхкинарш боху. Ӏад бита хӀунда ца буьту аша? Шу ду бехке. Къуьйсу-кх всё равно. Цара мел бехк, цара мел дойуш долу адам, цхьа а бехк боцуш адам ду. Дер ду, Булат, дер ду. Цаьрий хьекъал дацахь, хӀокху дуьненан мел болу, вот, сорочкаш йохьу лелаш болу. Цаьрий хьекъал дацахь, иштта хӀума сацадан. И хьаьнгахь хила деза, хьан лело деза? Ас бохург, и цхьа глупый оправдание ма ю, уьш буьйху хӀуманаш ю алар. ТӀаккха уьш бавва мегаш ду бохург ма дуй, да. Нах. Массо система юкъахь иштта цхьа контр лелош хир ю, хӀора тӀе лаьтташ долу хӀума юкъахь порядок ца яла хьекъал доцуш хӀума бац хьуна, иштта цхьанне судахь. Гуш лаьтташ ма ду хӀара. ХӀинца Украинехь тӀом беш бу уьш, вайна лаа а ца лаа, иштта ду-кх и тахана. Но кхин цхьа кхераме хӀума хӀун ду хаьий шуна цигахь? Нагахь санна цигара дӀабовлий уьш, обязательно кхечахьа баха безаш бу церан хьекъалш царна, уьш иштта даим хьабохуш бу. Хьанна тӀеберза бу ца хаьа суна, цара шаьш хӀинца билгалъяха меттигаш бай. Ас олур дацара, олуш хилча, цара Казахстан хьехайо, Литва, Польша, раз-разный меттигаш хьехайо цара. Но и ду-кх уггар страшный, юха цхьанна чугӀур бу-кх уьш. Суна вай чу, Гуьржийчу ца бахахь, эцчу ма гӀур бу уьш цхьанна, цара бохучуьнга. Де, аса цхьа. Амма сиччу хьалха дина бохуш дуй. И хьан, хӀун дан дагахь болуш сан хета, хаьий хьуна, суна аша. Иштта ша дерриг дерза а дина оцу Китайхь и бусулбаш воспитывать беш йолу система яц. Уйгурш бахьа? Оцу агӀор дерзош дӀадуьгуш дуй те бохуш ву-кх. И дан дуьххьара долийчхьана. И чӀогӀа балехь баьлла царна массарна и китайцаш. Китайцаш молодецаш бара. Шайн массо а хӀума. Церан молодецаш, не молодецаш бохуш дац, церан капитал ю, церан ницкъ бу. Цара буьйцург. Цара Ну вот, молодецаш, ну вот. Молодецаш уггар хьалха бой цара. И бохург дац. Церан ахча ду, церан власть ю, оцунах ловш бу уьш. Хьо хьашарх, со хьашарх, цхьалли цхьа вайна сагатдеш бац хӀума уьш. Кхечу пачхьалкхашах дерг ца хаьа суна. Кхечу пачхьалкхашкахь дерг ца хаьа суна. Ну, вай бехдеш дуй-м хаьа суна цара, хӀинца Палестини чу балийна, хӀинца чохь цхьамма йийцина йолу стичка хьажа, гӀалгӀай махкахь, школе цӀа догӀуш бераш царна. Аца уьш иштта бан ма бу, уьш хӀокхахь ма бу, иштта и зудабераш хьийзош, дӀаса. А царна тӀекхиттина боху духовенство сразу дукха сиха Ӏайера боху, дуьйцуш волчо дац. Ткъа и начало бен ма яц и. Кхин дӀадодахь хӀун хир ду цигахь? Вайна тӀехь-м иштта агӀо еш ю цара и, уйгуршна иштта Еш ю, вайна тӀехь еш ю, вай шина тӀам тӀехь оккхул йоккхур ю бохуш йолу Россияций къовсаделла, къардина, мохк баьккхина, шайн Ичкери йина, юха тӀом бина, Россияций тӀом бина бохуш, оцу гуттар иштта рекламе а дохий, тӀаккха вай мел долу и вай сагатта мел долу хӀума ша дерг и рекламировать деш, шайн ма луъу вай рекламировать дойтуш. Иштта тиламаш туьйсуш Ӏаш бу. Вай китайцаш развивать. Вистхила, вист. Вай бераш цара царна по-любому контакте гӀур ма дай, бераш бераш ма дай. Иштта цара шайн хӀумаш Ӏамо, шайн хӀумаш дуьйцуш дац. Уьш а хьалакхуьуьйтур бу хьуна иштта разбех, галбех хӀинца болчунна санна. ТӀаккха залунаш дӀагӀур ду хьуна, цхьа а шеко яц, гӀур ду уьш хьуна. Дог дӀаихуьйтуш хилча, оккхахь хӀунда ца дуьйцуш ду и дӀа? Вукхара содействие йийр ю хьуна и духовенство, и цара хилийта дац. Дуьхьал вала стаг хир вац, деди. ГӀазкхаш бох-бохург деш дӀадоьдуш хилча, дуьхьал ма волий. Украинас вайн дина хӀума дацара, цига а дахи вай. Дала тӀе ма дайто, кхана Казахстанехь цхьамма хилахь, гӀур бац олийла дац сан цига а догӀун. Оццул тамашийна агӀо ю хӀара хьайогӀуш шуьга. Цхьа Делан къинхетамал саца, саца дац хӀара гӀуллакх. Бох-бохург деш хилча, миччахь дӀахьежо ма ву гӀазкхашна. Цхьа святой хӀума дан ма дац и догӀун. Наоборот, хьан гӀо мел динчарна, хьуна гӀо ца дайта нахе хьоьца гам балийта, и хӀумаш дика ма хаьий царна, питанаш дац, девнаш довлийта. Массо а агӀор дац. До вайн тӀом баьллачийнахь, дуьххьара тӀом баьллачийнахь, азербайджанций, эцарий ма барий тӀом, Берш, берш. Армлош царна. ТӀаккха цигара хьагӀоьртина адам дара церан, цхьа миллион адам хьагӀоьртинера. ТӀаккха эцу юккъахь вайнаш бара лазийна, кхин хилли, чу бахана дац. Всё равно цара тӀелецар, и тӀе ца лацийта, эцу юккъахь дагадогӀу суна гӀазкхаша беш болх дуй, азербайджанаш. Ну, делахь цара всё равно тӀелацар цара дац, отмазкаш гӀерташ, дӀаса, дӀавелла, схьавелла, случай хилла моьтту суна. Ну, в основном адам тӀелецар цара. ЧӀогӀа лоьрийн дарба оьшуш дукха нах бара вай цу заманахь, да, цу хенахь дуй, ранаш свежий яра адамийн. Хотя шайн оццул миллион беженцаш болуш а дац эцера, хьабаьхкина, эца Карабах эца агӀор. ТӀелецар цара азербайджанаш. Ну, цаьрга тӀе ца лацийта, и питанаш лелош гӀазкхий бара, и хан дагайогӀу суна дон. Иштта и нах бу-кх уьш дуй, цара царна нийса аьлла хилла жагӀарс, клетки чу медведь веллина, цуьнца подай лапу аьлла, и живи аьлла. Иштта нах бу-кх уьш дуй. Нохчий ваьлла хьуна со. Эти знания они набирали в том числе для того, чтобы и опровергать вот такие нападки. И они делают это очень хорошо. Машалла, машалла. ДӀаккха ира соцавала Ӏарбоша боху. Ахь цунга, короче, ахь сори ала деза боху цунга, извиниться ян еза боху. Ас боху, сох делла хӀума а доцуш, ас лаийша ю извиниться, бахьаш ма ду. Шен лаахь со йийр ю-кх суна извиниться боху. Ас со ала гӀертарг хӀун ду, и шайн цхьа лай ама лаьцна, шайн цхьа кхин дӀа хӀума ца хилча, стаг Ӏехийна, иштта ходуш ю-кх цара. Иштта боху цо, хьо сарце, цхьа политика лело ма еза боху, боху цо, цхьа, иштта, короче, советаш луш ву-кх суна. Ас ца боху, ас со хӀума ца делла, ас извиняться ца йо боху ас. Нохчийн къам. Нохчийн къам. Али нохчийн къам. Микрофон летта. Цхьа хӀума юуш ву, цхьа хӀума юуш ву-кх хьо. Импермерум яцара цо юуш ерг. Делахь цхьа йовхо хуьлу, цхьа йовхо хуьлу, кхин цо къара а дойла, гина, хӀинца кхин пачхьалкхаш, церан истори хьаьжча, веками къийсамаш хилла церан, бакъдерг аьлча, церан цхьа мостагӀа хилла, ну, делахь, веками дахделла-кх церан гӀуллакхаш дац. У кого как, цхьана ши, вукхуьй кхоъ, 300, 200, иштта по-разному. Ну, делахь вай санна дац и адамаш, церан характерш яц хьалава. Ну, эстехь цо йовхо Дала мукъалахь, ну, цхьа хӀума ду церан, дуккха нах дӀагӀиртина церан. Дуккха нах дац, берриг нах иштта по-своему задействовать дина, шайн цхьана агӀо дац, цхьа меттиг карийна, эцу арабевлла уьш, эцу чуьра дуй, эцу лай амал шукъара арабевлла уьш, дуккха раз-разный. И вай иштта дӀагӀортахь, вайчунна гӀуллакх хир ду аьлла хета цхьа шеко йоцуш. Дукхаберш дуьхьал бевлла, кӀеззиг берш дӀагӀоьртича, тӀаккха ца хаьа суна муха хир ду. Но мелла дуккха алсам адама маршо еза, дӀаса а дӀагӀорте дон, массо а ма тхайнаг деза, ахча дерг, флаг ерг, мохк берг, мотт берг, тӀаккха гӀуллакх хир ду вай. А вуьшта суна ца хаьа муха хир ду аьлла. Со ала гӀертарг хӀун ду, хӀинца яра Европа, агӀар шайн цхьацца революци, демократи, свобода, бо, оха иштта хӀуманаш долуш иштта, ну, хьайогӀуш ю-кх яра. Кхечаьрга хьаьжча боху аса, дерриг хӀуманна дика ма кхузахь дац кхе. Со бохург, ас бохург хӀун ду, и Ӏарбой, иш берриг дукха ма бу йо Европехь. И шай религи, ислам, короче, иштта и хӀуманаш дуьйцуш, хӀо европейцашна иштта цхьабергаш иштта Ӏехош бу-кх цара. Куьцаш чӀогӀа бучу нах бу, и шиъ цхьа передача яра, и цхьа, миллионами бу-кх уьш цхьана Германи чохь. Кхечу пачхьалкхашкахь бу, просто цхьана Германехь, цо хьаолага 3 миллион, вуй иза, беженцаш бу аьлла, иштта элира, но шу дукха ду элира цаьрга, Ӏарбошка, цхьа передача яра цара йина. Шу стенна реза дац аьлла. Цхьаммо тӀе а ца лаьтта, бусалба пачхьалкх шаьш тӀелаьцна шу, шайн цӀенош чохь Ӏуьйтуш ду шу боху. Дуьххьара олуш ду бара цаьрга и дешнаш. Цкъа аьлла а дац, цундела цецбевлла бара вуьйш. Шайна йолу туькан чохь йолу продукт ю шуна, шайн цӀенош чохь Ӏаш ду шу, шайн налогаш ахча луш ду шу, иштта юьхь дуьхьал дуьххьара аьлла ду бара и тайпа цаьрга. Аса пенрез дац аьлла боху цаьрга дохьуьйту. Гойтуш а Германия, цхьа передача дӀайоьдуш. Эццахь дукха бу уьш, а кхечу пачхьалкхашкахь ма бу уьш иштта. Дукха баьржина вукхахь. ХӀокху со хьавеанчу наха цхьа 20 шо хьалха, керла дешна цӀенош дара, вообще дукха дац, целый цхьа кварталш яра иштта еш. Дац иштта хаьттинера, а дац, иштта хӀунда деш ду иштта нах, цӀенош доцуш бу хӀокхахь дац аьлла. Иштта хьайохуш болу эмигранташна деш ду шаьш бохура цара, цӀенош дац. Дополнительно до того дукха цӀенош деш ду, цу хенахь дуьйна даха дуй. Иштта тӀелоцуш бу-кх цара уьш. Ткъа Германехь оццул тӀелаьцна цара доккха хӀума дай, оццул адам тӀелаца. Бу дера, тӀелоцуш бу, тӀаккха кхузахь размножаться хуьлуш ма бу уьш. ТӀаккха уьш вообще дукха хуьлуш бу, тӀаккха и шай лай амал яржайо цара. Где-то 40, дуй баа, 35 чу хьалха хьабаьхкина бу уьш хӀокхеран, до того дукха бу уьш кхин сов. Ша мила дукха бу хаьий шуна хӀокхеран зударий балийна церан нах? До того дукха бу уьш. Иш балош, хӀунда ду моьттуш, суна хаа ца хаьа, оказывается, шайн кехат даккха деш хилла-кх цара и хӀума дац, цу хенахь дуьйна цхьа законаш хилла хӀокхеран. Эцу бер дичи, берана луши, тӀаккха сиха луши, гражданство бухахь йолуш зудчуьнга ялийча. И вуй, жиме, йоккхе, ирче, хезе ца бохуш, хьабалийна. Габолабелча нах гуш ду-кх и. До того дукха бу, аллаллай, мел дукха бу хаьий шуна. ХӀинца тӀаьхьа бохуш берш, хьалха хьабаьхкинарш берриг иштта буй те аьлла бу. ХӀокхеран зударий балийна Ӏаш бу-кх уьш дуй. Уже развод йинарш бу, церан бераш хилла, даккхий бераш долуш, 30 шо сов долуш. Иштта система хьийна хилла-кх цара цӀарблош. Бу, дера бу иштта, хӀокхеран зударий балийна, юха и Ӏарбой зударий балийна, хӀинца соца местный ву цхьаъ, соца нийсвелла, юха уллехь болх беш. Тунизийка ялийна оха, тунизийка. ТӀаккха хӀинца вуж ши чу йижун даже мотт Ӏамош яц, хӀара ваца а вацош Ӏаш ю вуж. ТӀаккха иштта религи юьйцу оха сога. Ас боху, религи ма йийца сога. Суна хьо, короче, хьо, ша хӀинца Къуръан дешаш дагахь ву шу. Ас хьуна хаьий мотт боху. Ца хаьа шена боху, ша Ӏамо. Ас боху, и егге цхьа пустой хӀума ду хьуна ахь лелош дерг. ТӀаккха кхин Ӏарбой бу тхоца. ХӀокхара массара иштта религи, иштта хӀуманаш, ас сайн мохо маршо юьйцу хьоьжу со, тӀаккха вай хилла тӀом буьйцу, иштта объяснить дан гӀерта тхо. Тхан маршонан дуьхьа хилла тӀом, независимость, индепенденс дуьхьа хилла тхан тӀом. Иштта, ну, цу Ӏарбаш дукха, иштта дукха бу и Ӏарбой, тӀаккха цара шай религи, и лай амал юьйцу цара. ХӀинца цара балийна болу зударий буй ас, бакъдерг эр ду хьуна. Цхьаберш боцу, цхьа кӀеззиг бохург шолгӀа тилан бу, биснарш хӀинца по сегодняшний день, йовлакх доцуш, цӀеллиг цӀа тилина доцуш, бу-кх церан уьш дуй. Шайн религи ца хийцина-кх церан зудариш дац. Ну, цара царна хене бойла, цара бераш долуш Ӏаш бу уьш. Цхьа наггахь ерг хуьлу йовлакх туьллий, а дукха берш бац иштта. Аша период йоккха хан ма яй, эцу юккъахь суна гучунах бакъ ма ду шуна, дуккха хенашкахь, 10 сов шерашкахь мажош йоцуш лелаш бара уьш дӀаяьхьаш. Кхано тӀаьхьа цхьа 15 шо иштта даьллачул тӀаьхьа дац, цхьа кӀез-кӀезиг дӀахеца буьллабелира-кх и Ӏарбой бац и мажош. Ну, до этого яцара церан, под лезвие дӀаяьхьаш болуш яра дац. И зударий бара церан иштта коьрта Ӏуьйра. Болу пичча 10 минотехь гучу боху хьуна аьлча, А волавала аьлча, молла тӀема велари, бутт бийкъари, малх сацийри бохуш цхьа хӀумаш ца дийцахь, Бухари сарбари бохуш, сабар де, Бухари, какой, кто такой Бухари? Бухари Дала ваийтина мила ву? Дин Бухарис дийна ма дац и. И дийца волавелча, сабар даьлла аьлла, хӀара базарш вай кхин лелайойтур яц олий, маьждиг чу стаг гӀур вац. Маьждигаш даьсса дуьсур ду, Дала мукъалахь. И дуьйцуш долу маьждиг чу стаг ца воьдуш хир ду боху, иштта аьлла го-кх суна. ХӀунда аьлча чулехкаш нах бац, хьан мажа ехий яций бохуш стаг вац. Луш зарплата а дац, кхин хӀума а дац, хьуьжарш яц, хьуьжаршкахь болчарна зарплаташ ма ду луш. Конечно, эцу стага хьуьжаре вахана миччанхьа бу а боккху цо. Шок лоькхуш, ахча ма ду луш. Цунна хӀума хьуьжахь йовха, яа, мала хьан йовха чу а Ӏаш ву кхо цӀена. А вуьшта хьо балха а ван, бух буттуш, схьа буттуш, кхечанхьа лела везар ву кхо. Цхьаболу нах Москва, Россияла ду. Охранехь буй, вукханхьа бу хала бохкуш бу, хала аьтто ма бац охранехь берг. Цхьаберш севере бан, нефтяникаш хила бохкуш къахьоьгуш. А хьо цхьа ван а ца веш, юьртахь. Неучтёнка кайош вуно. Зарплата а ду хьуна, велчий, бердичий, зуда ялийчий, и дӀаяхийчий, мел йолу хьаялорг ахча ло хьуна. Мел йолу агӀор хьуна ахча ду, и стаг, конечно, цо и бепиг вер ма ваций. Но и ахчанаш дӀадолий, бух дӀаболий цунна. Ӏедало ахча ца лой, содержание. Маьждиг чу нах гӀур бац. Эцу чохь кхайкха кад хӀотто безар бу кхин. И дин иштта лаьтташ ма дай и. Кхераваш ша, хьалхабевлларш оьцуш, хьалхабевлларш оьцуш, тӀаьхьахӀиттинарш кхераваш. Хьо маьждиг чу ца вода, хӀара хир ду хьуна, важа хир ду хьуна, балар дӀаваккхар ву бохуш, хьалхарнаш, хьалхабевлларш эцна бу, тӀехьа берш кхераваш бу. Бусалба динера аравала мегар дац цунна, хӀара мегар дац, хӀара ду хьуна, важа ду хьуна, гуш ма дай вайн. И дӀадолий, и кхерам, боккха дом дац церан. Дала мукъалахь, чу ваха стаг воцуш, даьсса хир ду вай цу чохь, хӀун дийр ду маьждиг чохь? Аса нохчий шайн вовшах а кхеташ. Хаза чохь гӀиллакх дуьйцуш, вай истори юьйцуш. Зуда ялахь шена луучо чохь. Зуда ялийна справлять деш дуй. Уьш дӀахьакхийла дац. Даккхий расход, цу чу кхин пайда эцалур бу-кх вай. Кхин хӀума дац, кхин цхьа хӀума яра вай, вай лайна хӀун дича вали дара те аьлла. ДӀахьакхийла дац. Но суна цхьа хӀума, и Ӏедал духий, цу чу оьхур болуш нах бац, Рамзанера хир бац. Та Рамзанера духовный управление муфтият ю, гӀала хир яц. ХӀара болх беш йолу муфтият хир яц. Царна болх беш болу юьртара къеданаш, меданаш, имамаш хир бац. Царна болх беш бу. ДӀадолий, и ша дина военный идеология, доктрина ма яй, ницкъашца, ницкъан тӀехь даьржина а дуй, ницкъан тӀехь латтийна а дуй иза. Тахана и тӀемаш беш бу уьш, даима тахана тӀемаш беш даьржо деза бохуш дац. И ницкъ дӀаболий, всё. И хууш гӀазкхаш тахана, и зарплата мел, цара содержать деш, и маьждигаш, вай, мел долу ма дӀадер ду кхин. И ма-дарра дийцахь, цу чу стаг гӀур ваьлла ца, вай гӀиллакх хийца дуьйла, гӀиллакхе ладогӀа волахь. Эс маьждиг чу нохчий гӀур вац, ахь ма-дарра. Нохчий гӀиллакх, эс молланаш бохкабалар вайн тӀехь гӀазкхаш даима через идеологию лелийна долу хӀумаш ду, динца вайн тӀехь использовать дара. Магомед, хӀун стаг ву, мел верг дӀадуьйций, нохчий чу гӀур вац. Дала мукъалахь, де тӀекхочур ду, вай хӀара некъ бу-кх вай. Цхьаьнца йистхуьйла оьшуш дац, хӀумма а дац. ХӀара гезарш ду, я уьш гезарий дуккха а ю. Вай хӀара мел дуьйцу, кхин сов удар ю-кх царна. ХӀара ма-дарра дийца деза. Ас дуьйцур ду хӀара. Цхьаболчара ца дезахь баа иза. Ца дезаш верг баьлла. Ну, дуьйцур ду-кх хӀара. Дала мукъалахь. Ветеран, и хаттар кхолладеллера сан. Мичара хаьа, и кхано хӀун хир ду, даса бохуш дац. Вай муха ца хаьа боху, и проект дечарна хаа ма хаьа боху дуй, мичахь мацалла дӀагӀур ду юха, оцу хенахь уже дӀадер ду аьлла. Цара аьлла ду боху, и дац, спецслужбаш юй цара шаьш. ХӀокху дӀагӀур ду юха, эццахь кхидӀа дӀа вариант хир яц вайна, дӀадер ду аьлла. Цаьргара ду боху, и маьждигаш пустой хилар даса, церан шайн проект яц, вечно ма яц и церан, цхьа определённый хенахь болх бийр бу, цо дӀаер ю аьлла. Церан ду боху хьуна дешнаш. ХӀетахь долу КГБ чу кехаташ хьадеана ас. Баккхийчара доьшуш дара, но со хьаьжира, хӀунда аьлча хӀинчанхьара баьхкина нах бара. Баккхий бара. Иштта ознакомиться дира, сан валла а волуш, валлийла дацара, но ас ешшиг хӀун дара? И тобанаш ю вай цӀахь йолу. Уьш яра цигахь хӀора цхьа тобанна тӀехь хӀоккхул эзар мурд ву, хьалхабевлларш вай нах бу. Царна юккъехь питанаш а дан деза, церан барт ца хилийта, уьш бекъа а беза, хӀунда аьлча вай ца хууш цигара дӀадаха дезаш вай влияние дӀаялахь, вай цигахь нах буьсур бу, ТӀаккха цара вайна обратиться дийр ду, царна юкъахь барт хир бац бохуш, иштта хӀумаш дийшира аса, тӀаккха кхин хӀун дара со, кхин хӀун ала гӀерташ. Кхин цхьа хӀума дагадогӀу цунах. ХӀора юьртара маса мотт бетташ волу стаг вазвина вара. Курш-Эвлара цхьаъ веанера, и велавелира шайн юьртара спискаш ешча. Вай аьлла, хӀара нах ма бу хьан юьртара, уггар бу аьлла. Ну, шен кхета бара цо, уьш болх беш хир бу, уважаемый цхьа бу бохуш болу нах. 200 стаг вара уьш, тхан юьртахь кӀезиго бара базбина. Вот, и вай бу бохуш, уважаемый нах бу, уьш шайн болх беш. А уьш хӀинца мел тӀе тӀе беттабелла. Вай цхьана 200 стаг тоьуш хилла царна. Уьш вайн зарплату ма йохуш, шайн болх беш хилла нах ма бай уьш. А хӀинца-м уьш сотним хьолан юьрта бан ма бай уьш. Вот. И нах вайна битина бу-кх шуна цара. И динца беш уьш бу шуна, вуьшта беш уьш бу шуна, мел болу агӀор вайна кечбина. ХӀара вай барт ца хилий, цӀий Ӏанийта дуй? Ас хӀара буьйцуш берш, вай пачхьалкх ца кхоллийта, хӀара бусулба бу бохуш, цара цӀий Ӏанор дош ду-кх шуна. Дера ду-кх. И Асад дӀаваьккхинчу хенахь, Асад дӀааьлча, цуьнан дуьхьал тӀом болчу хенахь, свободная сирийская армия аьллера-кх. ТӀаккха цигахь американцаша герз луш, тӀаккха сирийский цхьацца меттигаш бомбить еш, сирийский арми хӀумаш деш бара-кх уьш. Коалиция яра-кх создать дина, уже цхьа пачхьалкх создать дина, потихоньку ваьлла. Вара цара хӀара ИГИЛ, хӀара мел йолу гучуели, тӀаккха всё, дӀаделира-кх. ТӀаккха тахана хӀара хьаеана йолу хӀара Гилани бохуш йолу меттиг, иза ву хӀинца ша, иштта свободный сирийский арми, иштта аккуратно кхуллур ю ша, светский, бусулба йош бохуш, цхьа нирьят деш, хӀунда аьлча гӀо ца дахь, шен нирьер ю хаьа кхунна, хӀунда аьлча цхьа гӀо деш хӀума ма яц. ТӀаккха и Западу признать ца йи, цхьаммо и йийр яц, я те цхьаммо гӀо ца дан ма дац, иза иштта нирьят деш, иштта волуш ву, цхьа хӀун эр дара те ца хууш. Иза вай дуй, иза хир ду, вай эрмаш лело делахь. Так, вай нохчийн пачхьалкх кхуллуш светский олий, вай дуьйна признать дийр. Но вай дуьйла яцара, хӀара чохь вай жамаӀат хӀумаш йош. Дуй хӀара Бараев, Караев, Мараев, Удугов бош, вай цхьаммо признать дуьйла ма яц. Цхьаммо шен мостагӀа признать дийр ма вац кхана. Проблема создать дийриг. Ас бах, цундела хӀара хӀумаш ю, вай пачхьалкх ца кхоллийта. ХӀара хӀумаш вартар йош ю, хӀара халифат, малифат, карифат, хӀара хӀумаш яц. Вай Хьамзи, Цамзи, хӀорш уже заранее болх беш бу, хӀорш Турцехь, туркаш просто буьтуш бац. Шайн интерес ца хилча, хӀорш къамелаш дойтур дац, хӀорш беженцаш бу аьлла буьтуш бац, хӀорш шайн болх беш нах. Беженцам ша, беженц вуй хууш, волуш хилар. А хӀорш тӀеман кечам беш бу. Эте. Вот. Иштта положение кхунна. ХӀорш хаам бу кхунна, хӀокхара вай пачхьалкх ца кхоллийта хӀу дийр ду. Заранее мостагӀий буй, вай хаийта бац, хӀорш вуй, вайна гуш ду вара. ХӀокхарна хазийта, шу цхьа пачхьалкх кхолла гӀерташ нах дац, шу бала болуш нах дац. ХӀунда аьлча шу хазаьнчаш нохчийн пачхьалкх кхолла гӀерташ нах бац, шу хазаьнчаш дуй. Шуна куьйгалла деш берш бац, уьш нохчийн пачхьалкх еш нах бац. ДӀабаха гӀертар бу боху, юха иза гӀазкхаша юхатухур бу боху уьш. Сайн къам предать дина аша, шу ца оьшу тхуна дӀа са аьлла. Иштта бисар бу боху уьш, иза юккъехь дац. ТӀаккха оцу хенахь мажош хир ю церан олуш дара, суна хезачу мажош ша яцара, муха хета веза а ца хаьара суна оцунах. Но хьама лаьцнера аса, хаза хеза, массарна а хууш дара. Мажош хир ю церан, мажош йолу нах хир бу уьш бохуш. Иштта хьадуьйцуш дара-кх и дуй. Цхьа Баку Ростов трасса бу хаьа цунна, хӀун ду хаьа. Цигахь вара цхьана. Кхин отход йогӀур ю, кхин боьха отход ю. Цхьа нохчийн къомца бала боцуш йолу, шаьш Ӏарбойн закон дажор ду аьлларг ду, реза воцуш ду, урс хьокхур ду, и отход ю хьайогӀург церан меттан. Къоман хӀун пайда бу и, хӀорш меттан кхинаш хьабохуш йолуш дац. Кхин а сов цӀий Ӏанор долу ма дай, хӀорш цӀий Ӏанор долуш ас баккха, бела а боьрш, арш хьоькхур долу нах ма бу уьш. Шаьш хьокхучийн дац, бела а боьрш, хӀокхара иштта ма хьаьккхий, мел йолу меттехь бела а боьрш дуй. Шайн тӀехь хьакхаш баккхий беш, шайн тӀехь декхар ду, урс хьакхар ду бохуш суна хезамаш ма дай кхара дуьйцуш. Бусулба динехь урс хьакха деза кафирна бохуш дуьйцург хӀумаш ма ду кхара, сайгара сочинять деш ма дац. Эцу Сирехь хӀинцца а, эцу дружественный кхечарна тӀехь лелийна гина ма ду вайн. ХӀокхарна тӀехь болу нохчаш, гӀазкхашна тӀехь хӀокхаьрга ойланаш йолчара нохчаша ма дина, и ма ю кассеташ вай тӀехь йиттинаш, Путина кхечаьрга гойтуш, дуьненна хӀорш бу шуна хӀорш бохуш дуй. Шуна бале бойур бу шуна, хӀорш ма бу уьш. ХӀорш ма ю хьаяккха гӀерташ. И маьрша ма яц, нохча маьрша хир ма яц. Нохчийн законах, нохчийн гӀиллакх ван а вац, арабский гӀиллакхаш хьан тӀелеца волу, уьш хӀун гӀиллакхаш ду вайна хууш ду. Маьрша хир яц вай. Суна хезарг-м уьш оьшур бу аьлла дона, ветеран хьуна бакъдерг. Царна проблема хир ю боху, эца мажош йолчарна иштта дара-кх суна хезна волчу хенахь. Мне кажется, гӀазкхи проект хилла-кх, цара на долгий срок е ма йой дон, на 30, на 50 лет дуй, хила ма хуьлу церан раз-разный дуй, кхенашка дӀайоьдуш. ХӀун го, лаза? Стаг маьрша ваха кхоьллина го суна. Мел ву стаг вац маьрша ваха. Суна аьлла луур ду, кхечунна аьлла луур ду маьрша ваха. ХӀокхара лай винчунна ма лаьа маьрша ваха. И ма вац. ХӀокхара бахка шена лай а хила лууш, лайш хила. И ву дуьхьа дуьйцург, церан меттара къамелаш. Хьо эцу хенахь ваьхна ву, лай муха веш хила хи. Мел ву стаг маьрша ваха кхоьллина ву Дала. Но хӀокхеран Дала лайш бан магийна. ХӀетте? Суна маьрша ваха лаьа маьрша пачхьалкхехь. Суна-м ца лаьа лай хила, я цхьанне а луш. Тем более хӀокхеран лайш вайн муха хила ма хаьа. ХӀетте? Ницкъаш. Зуда, бераш дохка а духкуш, вовшах а дохуш, майранаш байа а бойуш, цхьанна вукхунна духкуш, и хӀокхеран нормально, хӀокхеран АллахӀа магийна. Но и маьрша ван массарна просто и стаг наха ца витах маьрша баха, наха ца биташ бу-кх адам маьрша даха. Иза Делан тӀе а теттина, шаьш лелош йолу харцо. Цхьа Делера дош санна дац. Дац. ХӀокхарна мича яз, хӀокхеран яздина ду, но вайна ца хаьа, Делан хӀумаш ца хаьа вайна. И муха цо и порядок муха хӀоттийна ца хаьа, цхьанне адаман юкъахь йолу порядок, дуьненан порядок, Дала иштта хӀоттийна ю шуна, ша я хьоьжуш ву шуна, я жоп хӀоттар ду шу хӀара дина. Цо и расписать муха дина хууш цхьа а вац. Но кхара шайн книган тӀехь цо и расписать муха дина ду бах, ас бах, со ца теша бах, и чӀогӀа грубо, Ӏовдал, ледар, на уровне седьмого века яздина ю и книга. Арабский гӀиллакхаш бен цу тӀехь да дац. Цхьа дуьненан хӀума дац цу тӀехь, нохчийн гӀиллакх дац цу, чӀогӀа грубо яздина ю кхин. Делера ду аьлча со ца теша. ХӀунда аьлча адам маьрша кхоьллина ду. И маьршо дӀайоккхуш ерг адам ду. А хӀокхара и маьршо Делера ю дӀаяккхар бохуш дуй? Дац, дац, адамо ша деш хӀума ду. Далла тесна а оьшу Делан цӀе бехк. Делан порядок дуьнен тӀехь муха расписать йина хууш стаг вац. Ца хаьа. И следить деш ву, жоп хӀоттар ду, хӀунда кхоьллина ду. ВахьтеӀа ца аьлли, им хаьа шена, вахьтеӀа ца аьлли, цу де оьшуш доций вайна хууш. Цунна хӀун оьшу вахьтеӀар? Да представь, шен вахьтеӀа эцар. Суна а луур доцуш, суна Далла мичара луур? Суна луур дац аса. Ас шу вахьтеӀа кхоьллина шуна аьлла дац цхьа нах. Адаман дезар ду, нормально волу адаман дезар доцуш ду. Ну, Ӏарбаш дезар ду те? Далла мичара де шена цхьа вахьтеӀа? Делера дац лайш бар, кхин дар, адамегара ду, шайгара. Адамийн бен хьо шайн лай хила оьшуш ма дац. Хьуна тӀаьхьа хӀитто, шена тӀаьхьа солдаташ хӀитто, адамийн бен оьшуш ма дац. Цундела ма ю военная пропаганда, ма ю Къуръан тӀехь ерг дац ахьа. Мел дукха ду эс тӀехь, постоянно тӀаьхьахӀотта веш хӀокхо цхьаьна дуй, цо бохург деш. Да, лайш беш адам ду. Лайш беш ца хилча, хьуна хьан тӀехьа нах хӀитто, хьан ницкъ хир бац, ахча хир дац. Уьш нах содержать бан безаш бу, царна герз а ду дала дезаш. Ахьа хӀо моцаза вовшах ду, цхьа ахча откладывать деш цунах герз до, кхин хӀума до, цхьаволу стаг эчиг рудникашкахь бу. Руда добывать, уггар хала дерг руда до. И землекопаш сер болх хила до, боьлхий кӀорге дӀабоьлхий, мацалла, полный рост санна а ца хилуш до, текха а текхаш, руда добывать деш. ХӀинца шуна хеза хир ю кхин цхьа зинжи бохуш. Хила болу окхеран рудокопаш бу окхеран. Цара восстание яьккхира, халифат йолу. Машарахь тӀом бинарг ца догӀу цунах, рабаш буй дуьхьал болу. Уьш эша ца луш дац. ХӀара халифат йолу тӀом бина-кх цара. И цара до того, и Междуречье дуй, Тигр, Евфрат, эццахь цара уьш до того хьийзош, и халонан, эца леш шоно лама лаьйтаг, мацалла кхечу ман эца бохкуш бу. Цай тӀом бар воле ду аьлла, уьш дуккха шерашкахь тӀом бина цара, хӀокхарна дойла. Эти? Цхьанне луур ду аьлла ца хета суна, хӀокхарна кхин яц чу вен, добровольный хиларий лай, хӀара важий хӀу ю юьйцург, добровольный лай хиларий бу. Вай, лай муха добровольно? Хьан цӀийнан да вуьйш ву, хьо цхьана а вар вухкуш ву, вукха а вар ву, добровольно муха хуьлу? Эхь ца хетара, и София добровольно еана ю. Хьадисехь, шен вийна волу майра, да, мел дерш мага а мегаш хьаеана ю кхин. Эхь ца хетара, бусулба стаг бен и къамелаш дийр дац. Бусулба динехь бен пича ботта мегаш да дац, хӀунда аьлча и дин ша пича бу. Боьхалла пича. Нохчийн хӀуманна юкъехь пича лахийша вай дӀабоккху. Вай историяхь вай пича буттуш еш яц истори. Тахана гуш ю-кх вай, муха ян езаш ю хӀара истори. Хаьрсан пича ца буч, бакъдерг дуьйцуш еш ю-кх вай. А кхеран мел берг пичаш бу. Добровольно. София добровольно еана хилла кхунга. Доккхум дац, эхь ца хетар. Нохчо дуьйцур, нохчичо дуьйцур дац и стаг хилча. Добровольно хилале, рабыш шари важи, эхь ца хетар, ба иза. Нохчи йохш, нохчи ю ала, ба, нохчи ю Ӏажо, ю, нохчи ю Ӏаш хӀиттош нах бу кхуш. Нагахь санна, цо Къуръана цхьа книга йоьшуш санна, еша ца йоьшуш, кхийра а ца кхоьруш, просто цхьа книга муха йоьшур ю, цхьа любой истори санна, ешахьа, цуьнан дуккха хӀума хьаделлур ду. А и с самого начала кара а эцна, кхийра а кхоьруш охьахаахьа, и просто цхьамма кхетар вац дуй, шега хӀун дуьйцу, важа хӀун дуьйцу, просто ар бохуш доьшуш хьийр ву и. А вуьш цхьа книга йоьшуш санна, цо и йоьший, дика внимательно хьажа а Ӏаш, тӀаккха цунна тӀе тӀехь гучудер ду, хьажахьа хӀокхахь хӀума, хӀара ма дона, иштта яздина ма хилла, действительно дона, военная пропаганда ма ю, хӀокху шен тӀехь нах хӀиттош ма бу, хӀокхахь цо Ӏехош бу-кх уьш бохуш, цуьнан иштта хьалха хьагучудер ду и хӀума. А нагахь санна цо цхьа святой хӀума ду, дӀа а са аьлла, и вообще хӀума нах кхетар вац. А, иштта хила дезаш ду, а, иштта хила дезаш ду, хӀара бохуш, дӀагӀур ву-кх и дуй. Иштта еш ца деза. Да. Просто цхьа книга йоьшуш санна йоьший, хӀума мел дукха хӀума хьаделла хьан эцна тӀехь дуй. Нах бац, хӀинца Магомедна тӀехӀоьттина стаг цхьа а болх беш стаг вац. Я а мала ма езий церан. А запрос церан яккхий ма яй. Просто тӀехӀиттина ма баций уьш. ХӀунда аьлча хӀара боьха хӀума хӀу дийр долуш. Ка долуш шу кхунна некъаш дойза. ХӀинццалц лелла а ву хӀара, эхь доцуш стаг вуй, хӀунда аьлча шел йоккха зуда ялийча, уже тоьуш ду. Ша жима стаг волчийн берашца йоккха зуда ялийна. И зуда йолчийн цхьа а те хӀума ялийна вац, я жима берийн йоккхачун кхин зуда яло ваьхьа стаг вац, и дӀаяларца меттахъяьлла, эццахь гуш ю хӀара. И аяташ зударий бало магаш. И важа зуда дӀаяьлча хьатеттина ду, и аяташ, нана долуш магош хьадисаш, и АллахӀ кхоьруш хилча дерг вай зудчун. Цигахь гуш ю хӀара хӀун доьху? Ас хӀокхунна тӀаьхьахӀиттинарш цхьа а къахьоьгуш стаг вац, хӀунда аьлча жирги разгон, цо къа ца хьоьгу. Нах уьш содержать дан, церан запрос яккхий содержать дан. Нехан бахам хьабоккхуш ца хилча. Ахьа уьш бухкуш ца хилча, хьуна ахча мичара дер ду? ХӀунда бахам бежана хьайоккху, хӀунда хьайн шашлык я, яй кхехко бежана, урс догӀу мел йолу церан хьайоккху, церан запас, кӀадал хӀу хьайоккху. Кхин тӀе уьш бохка а бухку. Ва хьуна кхин ахча хила а вай, хӀунда аьлча хӀокху тӀаьхьахӀиттинарш къахьоьгуш ма бу, хӀара а ма ваций къахьегна. ТӀаккха уьш бохка а ца боьхкина, хӀун дийр ду ахь? ХӀунда аьлча и нах латто безаш, кхин гӀовшто безаш ма ву, хӀунда кхин гонахьа ярташ ю, гӀаланаш ю, грабить. А хьуна тӀаьхьахӀиттинарг цхьа а къахьоьгуш стаг ма ваций. Ца иштта ба, аса хӀара ду кхара дин, цундела магадо цаьрга. Лайш магадо, кхиниг магадо, хӀунда аьлча ша боьха дин долу дела. Дин боьха долу дела магадо-кх, цӀендалахьара магор дацара. Дин ду-кх иштта, хӀу магош. Стаг хьийзо а магадо, урс хьакха а магадо, бер дохка а магадо, бер дало а магадо, хӀу магадо-кх цаьрга. Гуш ду-кх шуна, хӀу магош дин ду-кх и. Боьха хӀумано бен къобалдийр дац. Но нохчаша и динна ца девза деза, ламаз, марха дара вай. Со сайн девзача, суна бусулба ву аьлла, тахана эхь хета ас мичара эр. Ас презрение ю-кх сан. Тахана и довза а девзаш, я бусулба ву бохуш волу стаг вац, цунна презрение ю-кх. Суна и адам ца хета, и довза а девзаш, и къобалдеш волу стаг вац, и боьхалла. Боьха хӀума ю-кх и. Но тахана довзийша шо шу милли. Хьуна ца девзий, хьан бехк бу? Хир ца оьшу ма хаьа хьуна интернет чохь мел хьоьжуш болу бац. ХӀара хӀокхунна тӀехь кхиа хӀунда ца лаьа хьуна? Хьан истори йоцу хӀунда ца лаьа хьуна? Арабский истори Ӏамайо ахь, а нохчий хӀунда ца хаьа хьуна? КӀелхьара ца волу стаг, иштта вер вац. Хьажа, ас муха боху хаьий хьуна? ХӀинца ялсамане ма яй цигахь йийцина, цунах тӀехь бохуш ма бай уьш хьуна. ХӀинца царна тӀаьхьахӀиттина болу салтий бац, эцу песокаш юкъал дӀабоьдуша, хи дац мала, и вообще дона, чӀогӀа дона, муха эр дара вайга, ну, дац царгахь и дуй, ну, чӀогӀа оьшург ду-кх царна и дуй, цаьрга аьлла, рекаш хир ду шуна аьлла, а вай и долуш дона. Цаьрга аьлла, шуна фрукташ хир ю аьлла. Тахана хьуьнах вахча дац, хьуна хьуьнхахь кхораш гур дона, хьуна бӀаьрш гур дона, а хьо хьуьна чуьра хьайн Ӏаш волу ойла хьавеача, массо а ма йо, хьормат, кхорри, баьлши, шаьрги, уьш а ю, ӀиндагӀ боху, песокехь дац, вай ӀиндагӀ ду. ТӀаккха Вообще цхьа тамашийна хӀума ду, шура дац, река хила, тен оьший, оццул дӀаоьхуш дац шура ду. Оццул наха муьйлуш ма яц и. ТӀаккха дона, хи санна мала ма ца молий шура дона. Хи даим муьйлуш ма дай дона. ТӀаккха моз хир ду боху охьаоьхуш. Хан дика ду, и ша дерриге диъначу нанца. ХӀинца адамаш яздина ду иза, хӀинца ойла елахь. Хьан цигахь йиъ йолу яа-м, хьан сар долуш дӀаэр ю боху. ТӀаккха тахана эцу адамаш яздина ду иза, тахана адамаш лоьруш ду, цаьрга хаттал мел чӀогӀа лоьрийга, хьан желудка юьхь чохь долу, чу йиллина йолу кхаллар яа-м яц хьан йиъ йолу, и хьан сар долуш дӀаяла вариант дуьйцу цуьнан алий. Эцу Къуръано боху, Къуръан яздинарш адамаш ду, цундела бахьа сан, адамийга хаттал лоьрийга, иштта дӀаяла вариант дуьйцу цуьнан алий, чисто хьан сар долуш. ТӀаккха хьайна ответ карор ду цига дуй, адамаш яздина хаар дона. Кхин хӀума дийца оьшуш дац-кх, хьоштагӀа яккха йиш йоцуш хила болу нах бац. Оцу цигахь буй, уьш сан табарехь, веччана ваха уьш церий эр. ХьоштагӀа яккха йиш йоцуш, хӀунда аьлча хьоштагӀас элира, муха йоккху ахь? Песок вахара аьлла, дӀахьокхуш хилча. Тахана санна хаза куьбичка йоцуш. ХӀун яра и цхьа горга кольцаш дохкуш. Вайн кольцаш ца дохкучени, чу раствор тоьхна суна тхай хьоштагӀа даг, йо, дуьйкуча дац, массеран иштта хилла-кх вай. Битой йоьттина, гонахьал чу ца эгийтум, вуно дукха хан ю-кх. ХӀинца-м кольцаш дохкуш, шу ма шен плитка юьллуш. ХьоштагӀа яккха йиш йоцуш, тӀехьа хи доцуш, тӀулгаш хьоькхуш лелла болу нах бац. Цара суна культура йохьур ю. Акха, бераш духкуш, бераш хьийза а деш, нехан зудчун тӀе а гӀерташ, ца гӀерташ болу нах, и хӀума Делера ду баха. Ваша, хӀун дуьйцу, Делан цӀе бех хӀунда йоцуш, а? Шу гӀамашкара АллахӀ вуй ду, шу гӀамашкара акха. ТӀулг барий аша, цхьа тӀулгаш дӀа а даьхна, битина бу, и бу-кх, гӀамашкара тӀулг бу-кх и. Делан цӀе бех хӀунда ю? ХьоштагӀа яккха йиш йоцуш, тӀехьа цо аьлла бара, цо даьӀка ма я только хьакха бохуш. ДаьӀка ма я, хӀара ма я бохуш, къестош болу нах бац тӀехьа. Хьакха. Доккха ма ду, нохчаш и хӀумаш, хӀун, вообще дуьйцу хӀумаш ма дац. ХьоштагӀа яккха йиш йоцуш. Мичча-миччанахь боьхалш еш, я Магомед хьавуьйцуш ву-кх цхьа дийшаш. Мичча-миччанахь ваха хьоьжуш. Вай Ӏумар хӀокхун зудчун тӀехьа а ваьлла хьоьжуш. Мел ойхьазйойла хӀумаш хилла уьш. Шаьш ойла яйша. ХӀокхара хьадисаш дӀадаха, дин да ма дац и хӀокхара. И ма дай. Гуш ма бу, нохчаш доху хӀума ма дац, йохчу юьхьӀаьржо ма ю. Нохчаш шайна мага ма ца до иштта хӀума. Эца хьал охьавала йиш ма яц нохчичун. Ну, хӀара ледара нах бойла вайн юкъехь. Уьш бош бу-кх вайн. Эца узбеко ца аьлла вай муха Ӏад дезаш ду, ца хиъна вайна, цо иштта яз ца йина ван а веана. Важа велча 200 чем-то 20 дала иштта хан яьллачул тӀаьхьа. Аса ма и лоьриг хатта дезаш ду-кх и дуй, йиъ йолу яам. ДӀаяла йиш юй, юьхь чохь йолу, хьан цара даьлла, просто туалете ца воьдуш аьлла хаьттича, кхетар ду-кх, хӀунда аьлча и нах Ӏехо яз ма йиний цара и солдаташна. Тахана вай хиш ду, наггахь бан вай цига дода а ца доьду, шашлык кечйина шарахь цкъа шозза воьду, и фрукташ ю вай, и Ӏуьнан дакъа ду вай, а тен оьшуш ду река охьайохуш, вай вино, юха и моза рекой охьайохуш, юха шура вообще зачем это, муха хуьлу, гӀо хуьлуш яц и, а? Ша-ша представить деш, фантазировать деш, кхидӀа дац дӀабоьду адам, иштта охьайохура шура даса. Хьуна йитина сказка, хьо шен тӀаьхьахӀотто, хьо Сире вахана, хьо вада, хьайн семья йолчу вада, вала дӀавахийта, шайн хӀума чекхдалийта, шайца играш дуй, царна игра дуй, вайна сингаттам буй. Аса селхана томара аьлларх, аса и Магомед вац, Мухайяд дуй. Али Баба 40 разбойников, цу чуьра Абу Хьасан вац. Караванчу грабить деш. Вот иштта представлять веш ву-кх со. Абу Хьасан вуй. Вот са представляю, Абу Хьасан, ну, караванчу грабить деш лелаш ву. Ролан Быков вара-кх цуьнан роль играть деш. ДагавогӀу хир ву-кх шуна. Вот Абу Хьасан ву-кх и Магомед дуй, для меня. И, скорее всего, кино йоккхуш, хӀокхунна хӀума дага а деана, и караванчу грабить деш хӀума просто полностью ма дара церан дуьйцийла ца хилла. Вот, и Абу Хьасан ву-кх хӀара. Цунах Абу Хьасан эр ду аса. Нахагара хьа ца даьккхича, цо муха кхобур ю 11 адам, юха важа шайн лайш, юха ша, иштта 20% дӀаяхьийта езаш ю, цо муха йохуьйтуш хилла-м ца хаьа суна. Иштта лебина-кх цара нах, лебеш лелийна-кх цара, дай. А тахана 25, ой, 21 веке хьан вай эцунах кхеташ дацахь, суна-м ца хаьа дона. Хьо хьекъал хуьлу вайгахь тӀаккха. Керстанаха хӀокхаьрга беспредел ца лелайча, хӀокхаьрга керстанаха бусулба дин хӀара иза важа. Цу шуьга, аш леладайта, дийр дерг хууш ма дай царна, шуьга, шу доктрина муха ю хууш ма дай, керстанаха вен вина, мел верг лай вина, цуьнан бахам хьа а баьккхина. Дика ду-кх ша цара шу хӀума чекх ца далийтуш. Но эцу нохчий бехк бу аша эгӀа а бина. Вай иштта хилар бахьана долуш, вайна гӀо ца хуьлуш дуй? Аша и, шу и доктрина бахьана долуш. Да, молахь, цхьа адам кхета а кхетта, маьрша пачхьалкх хир ю вай. И гӀазкхий, юха и раздробить дичахьана, Запад шайн цхьа управлять деш, иштта вовшах яккхахь, хӀуъа дахь цхьа иштта хир ду церан, йохана кхоьруш бу, йоха боккха кӀур бу царна хуьлуш. ХӀунда аьлча Западан беш ю проблема мел ерг. Маршалла ду шуьга массаьрга. Тахана дийнахь бусулба вежарий чу а баьхкина, дистхилар нисделлера шу, хиллера шу цхьа къовсам хӀума. Со чохь вацара, соьга просто аьллера иза. Знание хезаш вуй? Суна цхьа а хезаш вац, вистхуьлуш тишина ю, мёртвая. Ас цхьанна новкъа вац. Вуйш ву. Цхьаннена новкъа вац, вуйш ву зор. Просто берге ламаш дан бахана. Шайн жамаӀатехь гулбелла, пха Дала къобалдойла кхин ламаш, тасбихь яц. Амин, амин. ДоӀан юкъе со а лаца хаза. 999 буьртиг болу силха а хьовзаде. Оцу цхьана ахишко боху, ас цхьана эха минот я бела а ца дуьйру, цуьнан запись ю кху чу кхоьссина. ХӀокху чохь хилла къамеле иштта Афганистан ю цигахь, афганцаш хьаяьккхина, машалла, иза дина, важа дина, чӀогӀа дика Ӏаш бу уьш, маьрша бу уьш, бохуш цхьа палла юьйцуш ву и торчок. Во-первых, цара цигахь цхьа а тӀом ца бина, цара хӀума хьа а ца яьккхина, уьш просто маршонна чу баьхкина, там были локальные перестрелки, и всё, бухахь волу важа 300 тысяч, они просто разбежались, им не за что было воевать. Цара тӀом аьлла, тӀом бац цигахь бина. Уьш, во-вторых, царна толам белларг Аллах вац, царна толам белларг Пакистан ю. Уьш натренировать бина, царна герз кечдина. Уьш шайн территори тӀехь обучение яккха, и пройти яйтина церан курс уьш кечбина, иштта хьан чу баьхкина бу уьш, оцу Афганистанера нахаца балахь ма ву со, оцу Кабулехь Ӏийна кхиам болу нах бу суна бу уьш. Я спрашиваю, оцу Ӏовдал ма бац, чудеса шийца ма ца оьшу. Аллах сунядник, минядник, с небес пусть. Юха боху, маьрша Ӏаш бу уьш, цара цхьаьнгге хӀума а ца боху, ахь дин леладичхьана нийса. А ас и ца леладахь, ас и ца леладахь, я ас сайн луъучу агӀор леладахь, церан хӀун бакъо ю, я со ве, я сан зуда е, я сан бераш дайа. Иза оцу дебилан коьрта чохь дац иза. Кхана шена и тӀекхаьчча, шена и муха хир ду а ца хаьа цунна, нийса дин леладан боху цо. Он не понимает, где они, оцу власть ю, муьлхха пачхьалкхехь, и нийса дин, у них свой вариант этого нийса. Массеран а шен нийса ду иза, хӀоранна ду и нийса. Цхьаммо эр дац, ца де галдаьлла ду. Шайн выгодно долчу агӀор хуьлу и нийса. Иза а ца хаьа окхунна, торчок цигахь, цхьа шариӀат дац цигахь, шариатский 20% яц церан законаш. Иза ду, шолгӀа, кхозлагӀа цо бо, я хӀуманца проблема ю, оцуьнца проблема ю, вукхунца проблема ю. Дера юй, хира а ю. ХӀунда аьлча аграрный дело Ӏамдеш, цуьнца бала болуш кӀезиг нах бу цигахь. Всех загнали в мечети, в хьуьжарш, опиумный поляш ду дац суна ца хаьа, харцо тӀекхуллур яц ас дуьйцург ца хаьа, дерг ца хаьа суна, бакъдерг цунах лаьцна. Ну, церан действительно цхьа хӀума Ӏамадан гӀерташ и нах, уьш кхаба ма безий, цигахь ялта а, хӀума а ялийта, цхьа хууш нах бу-кх цигахь хила везаш, цхьаъ вац, эзарнашкахь бу уьш. Уьш мичара кечбийр бу цара? Все сидят, хаза изучают слово Аллаха. И потом кху эхь ца хеташ, тхо продовольствие яций, тхо хӀаза яций, важа яций, тхуна ялта лойш бохуш, кафиршкара доьхуш боруш. ШариӀатехь хила ма ца хуьлу, гӀуллакх ма ца хуьлу цунах, шариат, ну, не может прокормить людей. ТӀаккха и тӀаьхьара оцу махкахь Ӏаш болу нах гулбина, хӀокху Афганистанера, иштта кафирский Европе, уггар атеистический, Финляндия, Дания, Норвегия, Швеция и пачхьалкхаш иштта. Цига дехьа вала хьанна лаьа аьлла, вот и цаьрга хаьттича, масса вуьсур вара теша оцу Афганистанехь, лаа лууш, шен лаамца. Иза чӀогӀа интересно хир дара аьлла хета суна. Вели шуьца. Нийса боху ахь, Зорг, цу тӀехь цхьа шеко яц. Зорг. Оцу вай махкахь шариат дезаш волу стаг Европе хӀунда воьду, оцу хӀуманах кхетий хьо вообще? Ма-дарра аьлча кхета, социальный пособие долчуьнга воьдуш гайдуз да. С точки зрения ислама ца кхета дера, кхета. Ладно, ша вахарам, дитахь, Мурад. Доьзал муха буьгур бу, кегий бераш яц, кафирский Европехь. Уьш иштта хьалакхуьур буй хууш яц шена. ХӀан-хӀа, бац. Зорг, хьо нийса ца кхета или хьан дукха сиха жоп ло? ХӀинца вай мохк иштта маьрша баьлча, я вай пачхьалкх хилча цигахь шариат хила деза бохуш къамел деш волу стаг Европехь хӀун деш ву боху ас? Шен са дадина лелаш ву-кх. Бусурба нах цунна защита ла ма ца ло. Бусурба нахана иза оьшуш ма вац преимущественно. Шен са дадина лелаш ву-кх. Показухаш ю, Мурад, показухаш, просто показухаш. Балабол ца хета хьуна къамел деш волу стаг? Вай хета дера, цунна нисса босни а долу ма дуьйцу цо дуьйцучун. Цунна бусурба динца иза бала болуш ма вац иза. И шен синний, шен гайний бала болуш ву-кх иза. Мурад, и дин лелош болу и нах буй, цхьа а вац лар тӀехь. ХӀинца, например, сан йишийций къамел дина ас цхьана ши бутт хьалхе, къамел дина ас, Мухьаммад ву цунна воккха кӀант. Ас боху, доьшуш вуй, нормально доьшуш вуй, дешар дӀатесса, иза дай, важа дай, хӀинца дас до, эцу вогӀуьйтуш ву боху, исламский университете. Ас боху, шу хьехдала, шу ма вагӀийталаш цу эце, аша эц вагӀийтахь, кхин Ӏовдал воккхур ву шуна аша. Ма вагӀийталаш, ма йохае цу жизнь. Ахьа хӀун дуьйцуш ву, бусулба дин Ӏамор дика ма ду. Ас боху, цунна хӀун лур ду бусулба дин? До, Ӏарбой махкахь и бусулба дин Ӏамош берш хьажа, берриге Европе схьаоьхуш бу. Цхьа а Ӏаш вац эцу махкахь. Берриг бовдуш бу, мацалла балбаллаш цигахь. Цхьа а Ӏамош вац бусулба дин. Шу хӀун ю шу вообще, шу стенна ойла еш ду? Хьажа, хьайн Дела дӀахьажа, сайн племянник ваьхьа-ваьхьа бусулба дин Ӏамо, исламский институте вахар. Какой институт? Эй, цунна жизнь, цунна, вай, суна ца хаьа, нах галболуш бу вай цӀахь вообще. Неправильно это всё. Уггар ю бохуш йолу мусульманский, исламский университеташ йолу Сирия, Египет, Иордания, Миордания. За 1500 лет Мароккохь, кстати, тоже Фесехь ю чӀогӀа кхоьссина университет исламский. Къел-къукъ бохуш Ӏаш бу и нах. Цаьрга ца хӀоттаделла иза. И чудо цара ца гайтина. Цветущие сады на наших землях, на землях мусульман цаьрга ца гайтина. А нохчаша шариӀат дӀа а хӀоттийна, дӀагойтур ду боху. ТӀаккха Удугов вогӀур ву-кх. Ма хӀоттае эр ду-кх Удуговс. Удуговс комбайн ма е, экономика ма е, халифат дан деза эр ду-кх, юха цхьа очередной Удугов вер ву-кх цигахь. Мурад, Дера яц вайн тӀехӀоьттина йолу пачхьалкх вай хьекъал долуш къам хилийта хӀоьттина. ХӀинца и аьлла хьоьца. Дальнейшем даг чохь цхьа гамо хир ю хьуна церан и таг телхина. Хьо уже хӀинца боьха нах бац атеисташ, безбожникаш, царех дӀа а кхетта, телхина бохуш, и дуьйцур ду хьуна цара. И цига ма вахийта аьлла, къамел динчул тӀаьхьа. Цара и хӀуъа дийцахь, Мурад. ХӀинца цара юьйцуш йолу ялсамани яц и, хӀун дина, гури, не гури, малари, там будут реки вина, короче, мелчи веха а ца вехаш. Эй, мелчи веха а ца вехаш, хӀо дуьнен чохь ду уьш. Ас мелчхьана, ну, сан интерес ма яц, сан кхин хӀуманна интерес ю, сан берашна образование, всё, кхин цхьа а интерес яц сан. Ерш стен ойла еш бу, ялсамане, хӀун ю, царна муха хаьа, эцу ялсаманехь хӀун хир ду, эцце ваха а вахана, юхавеана таг гайташ суна цхьаъ просто, который побывал в аду, цара юьйцуш йолу, который побывал в раю, суна цхьаъ гайташ, ма ваций. Цара хӀун юьйцу вообще? Цхьа сказкаш юьйцуш дац, адам галдоккхуш ду-кх цара. Антитеррор надо, яра, и Мухьаммад олуш хаза дац, бордель чохь нийсвелла и бордель чу. ТӀаккха, о, яра-м ялсамане ма ю, аьлла, иштта дӀаяздийна делахь, иштта дагадеана-кх суна. Хаьа суна, цара и ялсамане юьйцучу хенахь, ткъа баккъал эцу вахана, хӀинца цаьрга юьйций и ялсамане, Къуръан тӀехь иштта яздина, иштта до того теша уьш эцу, дац, как будто они сами там побывали, тӀаккха цара кхечуьнга а дуьйцу, иштта дац, иштта, иштта хир ду хьуна ялсамане. Меттара ду хьуна, и цига ваха а вахана веана дац. И муха хуьлу иштта, и нийса ма дац, это вообще дебилизм ю-кх натуральный. Мурад, и Удугов, Бараев, Ахмадова, уьш, когда вот уьш дӀабуьйлабеллачу хенахь, и питана даржа доладеллачу хенахь, оцу хенахь нохчаша дина долу гӀалат дара, и нах вен везаш, вен везаш, чуволла везаш, чу уллуш уьш разогнать ца беш. Организация хӀума яцара, дуккха бахьанаш дара-кх цигахь, муха делахь. ХӀинца шолгӀа, допустим, к примеру, масала, цхьана агӀор и маьршо яьккхича, юха шолгӀа и палба болабича, шолгӀа а цаьрга и дойтур дара аьлла хетий хьуна? Чекхдер дара аьлла хетий хьуна цаьрга шолгӀа? Делахь, зорга и цхьа дийхӀинца иштта дуьйцуш санна, всё равно аьтта ца хуьлу и хьо оцу процесс юкъахь хилча. Цигахь важный доьналла ма дуй, доьналла оьшу цигахь, бакъдерг дӀаала, и хӀума сацадан, адаме кхайкхам бан доьналла ма деза и тахана, тахана а йолуш ма ю и хан. Цу хенахь хилларг тахана а ма ю, гуш дац хьуна, элементарно хӀокху чу бовла ца баьхна нах, кхидерг дуьйцуш а ма дац. Шайна эн долчунах а, шайна хин болу кхерамах хӀокху чу чу бовла ца баьхна нах. Цу хенахь иза ма хилли. Доьналла оьшу, бакъдерг дӀаала, и харцдерг, и зулам лартӀехь доцург сацо, и хаа хууш. Доьналла юкъа, ша Ӏийна нах. ХӀа, Мурад, чекхвала хьо, чекхвала, дӀакъевр ду ас. Аса-м ваьлла, ас бохург ду, цу хенахь и сацадан, хӀума дан нах кхеташ бара, ну, нах хӀокху герзашца царна шай-шай группировкаш кхоьллина. Лелаш болу нахаца тӀом ца бича, кхин вариант ма яц и цигахь. Вийна, ваьккхина сацо и шайн хӀумаш лело. даже Масхадов ца гӀоьттина кхин хӀума дан, хӀунда аьлча цуьнан ницкъ бацара-кх. Ша верг, суна иштта санна дага ма догӀу. Ша верг цунна дуьхьал ваьккхина Масхадов. Дагаваций, гӀазкхи вуй, хӀара дуй бохуш. Вообще цхьанна цхьа а да вешаш вацара-кх цунах. Цуьнан арми эца, тап бераш вовшах дитина эца Ханкалахь. Ша цхьамма чоьте лоруш бацара. Ша верг гӀо-кху дан, и мажош ваха эцна. И религиш лелаш бара вайна и гераш эцна. Вацара-кх зорга. И хӀума сацо, цу хӀуманна гӀорчӀел дӀахӀотта цхьа а. Вайнаш цхьана шина кхаммо бакъдерг дийцарх, тар ма ца лой, вайнаш дукхаберш, Дела хьахавеш стаг хилчхьана, цунах тӀаьхьа уьтту, цунах теша. Бакъдерг дуьйцурх ца теша вайнаш. Хьо ахь эшпаш мел бутта, кхидика эшпаш буттучунах теша-кх вайнаш. И Дела хьахавийчхьана, цхьа подробность ойла а ца йо цара, цо дуьйцург хӀун ду, просто Дела хьахавеш хилчхьана, цунах Ӏехало-кх вайнаш. Ахь ма эллара и, Мурад, и Масхадов суна а дагадогӀу, и кхеравеллера, кхин хиллера бохуш, ахь ма боху цунах вешаш стаг вацарх. Кхера муха ло, кхоьруш волу стаг иштта до конца ша валлалц дӀагӀур ма ваций кхоьруш хилча. Мурад, суна а дика дагайогӀу и хан, со уже мел воккхавар. Оцу ахь буьйцуш болу нахана юкъахь сан гергара нах хилла. Уьш почти шаберш уже белла. Царех дийна висина саг суна дага ца вогӀу уже. Цхьаъ-шиъ ву моьтту суна Европехь. Ткъа цаьрца связь яц. Масхадов цхьанна а хӀумма а ца хетара боху ахь. Царна хетта хила хир вац и мажош йинчарна. Амма ома законна хаьржина вара иза, и Масхадов. Ас Масхадове цхьа дальновидность ца тоьахь, суна ца хаьа цигахь, я ахь ма боху цхьа майралла ца тоьахь. ХӀей нах, вайна хьуьлла спонсировать беш, имамаш бу чубахкош, арабский идеологию яржош, паччахь со ву, ас аьлларг закон ду, эца нахе ла ма деха, суна гӀо а деза, суна накъостий а хила аьлла, къоме цхьа кхайкхам бан безара аьлла хета суна цо, когда это стало накаляться. Дика ойла ю. Масхадов ша гӀалаташ дукха дина зорга. Дина, дина, я не спорю. Шеца тӀамах чекхбевлла накъостий дӀа цӀа а бахийтина, ша йолу предатель, агент гонах а гулйина. ГӀурт бина цо. ТӀаккха Басаев, кхин верг, и мел болу, и хьалха бевлла лелларш ша берш цуьнца гӀоьртина бара. ТӀаккха цунна тӀе гӀотта, цунна юххе гӀотта. ГӀарчӀел. Нах бацара, простой адам арадаккха, цаьрга призыв ян, кхидӀа а юххехь цхьа го хила ма беза и гӀарчӀел. И го цо ша шен куьйга къахкийра шена юххера. Цигахь дуккха вайна ца хууш дуккха хӀуманаш ма дуй цигахь хилла, кегийний, лединий. Оцу хьалха бевлла лелла болчу нахах ша верг шен-шен группировкаш кхоьллина. Цу Масхадовга ладугӀуш, вообще цхьа стаг воцуш хьал дара цигахь, цундела цара, скорее всего, царна давить веш лелийначух тера ду иза. Эца Селон Томаров чохь гайтина иза. Видео тӀехь цхьа шариатский суд цхьа аьлла, эцу чохь вовшахкхаьчча гуш ма ву и. Хеста волуш Ӏаш ву оцу чохь. Уьш а берш дон, цхьа грубо бист хуьлуш шен чохь Ӏаш бу. Эццехь гуш ду цуьнан положение. Цуьнга цхьа а хӀума цара дойтур дацара. Дан а ца дайтина. Ну, шен бехк болуш дуккха а гӀалаташ дийлийтина-кх цо шегара. А как ты думаешь, Дудаев дийна а висина, тӀаккха и толам баьккхинарий, вот и стержень юй, вокруг которого собирается вся нация, вот Дудаевах иштта и стержень хир ярий, цунна гондахь хир барий? Дудаев дийна хилахь, цо ша ерш дон шайн метта охьаховшийна хир яра-кх. Цо ша дӀаваллалц латта а бина уьш ша берш. Уггар царех, уггар чӀогӀа ву бохуш, хӀо Басаев царна шен меттахь латтийна ву ЖагӀарс. ЧӀегӀа а беш, дуй? Шайн болх байтина, шайн луъ-луъурш лела а ца дайтина цхьаьнгге а. ЖагӀар гӀарчӀ шен позици тӀехь лаьттина ву. И дӀаваьллачул тӀаьхьара Яндарбиев, цуьнан метта временно хӀоьттича, цо кегабина, юха Масхадов хаьржича. Цо и шен юххенаш къахка а бина. Шен гергарий, вевза везарий, дон и агенташ, Кутаев гӀари, Мутаев гӀари, ша йолу подонок хьа а гулйина. Цхьа пал бина цо. Ну, политически безграмотный нах бара-кх уьш. Уьш военный стратегаш, там, понятие йолуш нах бара Масхадов, но политически безграмотный бара. ЖагӀарс и хӀумаш ца леладайтина, ЖагӀар дийна волуш хенахь хилла йолу хан вайн массарна дагайогӀуш ю. Ша верг шен-шен болх беш вара, ша верг шен-шен позици тӀехь лаьтташ вара. Шена луъ-луъурш лелош стаг вацара. Лело гӀерташ верг сацош вара сразу. Вайн дага ма догӀу иза. Цундела очередной раз мы видим, масал ду-кх, и лидера, иза действительно и чӀогӀа кӀезиг хӀума дац, иза достойный лидер цхьана къоман хилар. И цара просто так ма ца ваьккхина оцу гӀазкхашна. И муха фигура ю а хууш, и мел хьекъал долуш ву а хууш, нахана иза мел веза а, наха и мел лора а хууш. Ма ваьккхара цара и дӀа. Ваьккхина дера, иза а ваьккхина, Хултыгов а ваьккхина, тӀаккха Далхан Хожаев ваьккхина. Уьш грамотный болуш гӀарчӀ дон шайн позици тӀехь лаьттар болуш нах бара уьш. И начале шаьш гӀазкхаша ара ма бевлла, ликвидировать бина бу. ХӀара полезный берш Ӏад а битина. Так. Шайна луъ-луъург хьадайтина. Юкъо бекъа бекъа. Ну, хьалаваьлла волу стаг вуй. Всё равно хьекъал долуш хила везаш ву иза. Массо а хӀума кхеташ, тӀаьхьа кхуьуш хила везаш ву и стаг. Хьалаваккхарх пайда бац. Хьолах кхеташ ца хилча. Ну, политически грамотный хила везаш ву-кх и стаг. Оццул дукха уггар тоьлла кӀентий бала а лаьцна, баьккхина болу толам яьккхина маршо. Или просто велхал хӀума ду и ойла йича. Гергара стаг валаза цхьаъ вац-кх вайн юкъехь, оцу тӀем тӀехь цхьаъ дӀакхалхаза. Тахана и Березовский что, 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 что бохуш, и Удуговс лелийна схемаш, цара массара лелийна схемаш. Тахана оцу интернет чохь шаьш Аса чу а йохуш, и запись, и переговораш хьагуш ду иза, цара лелийна схемаш гуш ю. И шайга дӀадуьйцуш лаьттача, хӀан-хӀа, и фальшивый, и хӀун яа дерг дуй, а хьуна билггал ца хаий, а керста Ӏеха мега вай, мегаш дуй Ӏеха, а ахча оьшури, аз оьшури, важа оьшури. Просто цхьа тупой уьстагӀий санна вот, и всё равно и шарманка вагӀуш яц кху наха. И шариӀат хӀоттийр ду, халифат хӀотта, шариатское правление. Сел бидӀа дала муха хир ю? И шариат, и религи, оцул доккха, йоккха ледарло церан хӀун ю, цу хенахь хиллачеран? Шайна тӀе а летта, и шайца и тӀом болийна, и хӀума долуш я, всё равно даг чохь цу гӀазкхашца. Цхьа хӀинца муха эр дара те и дан? Цхьа хьаийна олий цхьа гӀазкхашца. Я муха эр дара те и? И дог-ойла хилла церан. ХӀинца хуьлу и цхьа серьёзно цаьрца цхьа даг чохь цхьа ненависть хила езаш йолу, хӀинца элементарный Масхадов хьалоцур-кх вай. Цу гӀазкхех тешар, теша а тешна, американцаш там, англичанаш, шеца лело лууш долу гергарло а, шена предложить дина долу хӀума а, цу гӀазкхашех кхарел чӀогӀах теша а тешна, ша лохануть вайтар дуй. И цо, оцу хӀумано гойту всё равно цхьа даг чохь, цхьа оцу гӀазкхашца, цхьа хӀинца хӀокху Западе, Европе а гӀазкхий юххера хетар санна хӀума. Уьйр яра аьлла гӀерта йо? Да, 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 и хилла кхеран. ХӀинца оцу Умаровхара деш долу къамел дуй, между Западом и Россией выбор хилча, ас Россия хоржур яра бохуш дерг. И гӀазкхашца уьйр хилар ду иза даг чохь. Мел чӀогӀа цо хӀуъа дийцахь а, цуьнан даг чохь цу гӀазкхашца цхьа шен нах болуш санна, цхьа юххера нах бу шен бохург санна хӀума ду иза. И ду уггар страшный дерг. И кийрахь и гӀазкхий всё равно и хьожа ма дийсар дуй. Оцу совет Ӏедал юкъахь бан а бина хьалакхиъна, царна юкъахь хьалакхиъна нах ма барий уьш. Всю жизнь эца шабашки там дӀа а, схьа а лелаш шайн оцу гӀазкхашна юкъахь хьалакхиъна, всё равно даг чохь цаьрца и уьйр йисна-кх церан. И ду страшный дерг. Цо дукха дерг, цо влиять дина оцу хӀумано. Байъан майра нах дӀабаьхча, хьекъал долуш, цхьана хӀуманна бакъо тӀехкхуьуш, и дӀакхайкхадан а хууш, масала, Дудаев санна, и нах дӀабаьхча, бугӀа буьйш берш просто реально стадо санна, отара олу цунах, отара санна буьйш хилла, оказывается. И шайн гуш лаьтташехь, цунах хӀун хуьлу? Во что это вылилось вайна, кхечарна, Газехь, и дуьйцуш лаьтташехь, и ваххабуддизм, и чу а етташ, и потреблять еш Ӏаш бу. Вайнаш бу, суьйли бу, гӀалгӀай бу. Как ни странно, вӀалла Кабардино-Балкарии, Карачаево-Черкесии, Адыгее, Осетии частично уьш а ма буй бусурба, шабаш баца. Вот цигахь и радикальный форма ислам вообще яа яц. Цхьа независимость, и дош багар доккхуш саг вац церан. И вообще и хӀума дуьйцуш дан а дац. Уьш шайн дечу шайн ламаз деш, кхобучу шайн ма, вот татарш иштта бу. То есть они не несут вообще никакой угрозы. Чисто шайн маьждиг дийр ду цара дахь, вот шайн ламаз дийр ду цара, и всё. Основном хӀара кхо республика ю, вай яги, вай братьяш гӀалгӀай, тӀаккха шичой, суьйли, вот, хӀара ю тандем, троица. И арабский идеологии, арабский распространять гӀерташ. Суна ца хаьа церан спонсораш на данный момент бу-бац, конкретно Ӏарбой махкара бохург ду сан иза. Цхьа финансовый поток яц или пока чисто на энтузиазме они. Но дика результат там ю царниг. Шун массарна а гина хир ю, Мурад, хьуна а дагадоуьйту деза. Действительно, маж яц, маж ехун дуй, хӀуньаднекун дуй бохуш. Лезвиш хьоькхуш, нах лелла, суна дагадогӀу, кхин баш догӀу хьалха хилла ма дац иза. А в итоге всё равно иза продавливать йина, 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 они продавили. И сам паччахь там бороду носит, ша верг маж лелош ву, и всё это стало можно. Именно и маж тӀера дӀабигна нах бойсу-кх суна. Хьо центральный жима маьждиг чуьра. Суна гина-кх уьш дӀабуьгуш. ХӀинца лело ца мега бохуш. А юха цул тӀаьхьа ши-кхо шо далий, ас я даже сой цецваьллера со, вай цӀахь лело мегаш ма яц, мажош шакхар хӀун леладо? Ша берш мажош йитан бу. Ну, новости хаьттинера ас WhatsApp чу олу, шу цигахь хӀун хилла, хӀума хийцам ца делла, дӀавала тхуна иза маж ма гина, иза важа бохуш. То есть и шайн культуру вот они продавливают, распространяют, шайн дохар, иншалла, фи сабилилла, как выглядел пророк, йиъ зуда ялар мел дукха беркат ду, на пути Аллаха валар мел дукха беркат ду. Цхьа аграрный хӀума оьшуш яц, экономика, комбайн оьшуш яц, изучайте ислам, ялсамане гӀур. Иштта вот так вот одебиливают, оболванивают, медицина оьшуш яц, тмин, моча верблюда, молоко верблюда, кхин хӀун ю, мёд и къист ю цара, узуш ю, и хӀун деш ю, и кӀур боккхуш. Всё, иза цхьа институташ дӀачӀагӀе, больницаш дӀачӀагӀе, не нужно это. Ха, хиджам ю кхин. Хиджама ю, цо хиджамас чӀогӀа дарба ду боху. Всё, иштта вот так вот и дукха чудуьллуш. И юха и наха, они будут готовы, там, часть из них будет готова идти кому-то голову отрезать и резать. Иштта аргумент хир ю-кх иза в их руках, цхьа кхиболу нах шантажировать бан. А пока кхин суна хаьа, стаг вац, может, я там пропускал где-то. Вай соьга кху чохь шиъ дакъа а доьжна, масийтта лаза а вина вай, шаьра лазийна чойнчаш йина, чат цӀиш юьзна ю, короче, там уборка еш аьлла, пока чу ма валабелла чӀогӀа цхьа картина ма йийцара, нийса ца кхетта моьтту суна. Вьетнамехь тӀом болуш цхьа американский салташ, они там идут по этим джунглям, туда-сюда, шайна раз олий цхьа рейд тӀе нисло-кх уьш. И начинается вот это вот, иштта, короче, шайн рейд еш бу, кхечу рейд тӀе а нисбелла, цхьа боьха чучу герз тоьхна бахара кху чохь тахана. И цхьа Афганистан уьш юьйцуш берш хила хир бу-кх уьш. Волуш ву хӀокху хенахь дукха дог этӀина полный тхов дӀабахана. Нана связи буьйлуш, хӀусамнанош, бераш угрозаш. ХӀара хӀума ма дара, дерьмо йийца волуьйтуш. Цунна уже тхов дӀа ма беддий цунна хӀокху хенахь дукха дог этӀина. Уже царна чу ца хьежийча, наслаждение ца хуьлу цунна цаьрга вистхуьлуш а. И цо, короче, шен, ну, личка связь волуш цхьа ца хуьлу. Короче, нана дича, дена дича, шу действительно, шу иштта, короче, оцу дуьнено уничтожать йина, хӀунда тӀаьхьакхиъна со кхетий, шу нах яц шу, короче, цхьа честь яц шу, зударий, бераш, массо хӀума тӀе ма кхийдий уьш. И, короче, шен дог даьлча дӀааьлла, и цунна цхьа, и вай, цхьа муха олу, вай общее массеран мнение йолуш санна, цхьа уьш мочить бан безий, цхьа бусалба динехь берш хӀаллакбан безий аьлла, цхьа вай общее мнение ю, иштта цӀе кхолла гӀерташ вара представь де, Аслан. Аслан, делахь, суна ца хаьа, хьо мича кхача гӀерта. Хьуна ма мотт Ӏовдал бац хьуна нохчий. Нохчий цӀеллиг вара, цӀа муьлхачу динехь валахь, нохчичо вен веза дац хьуна, мудак хьо ма яра, хетий. И цхьаммо а ца боху хьуна. Просто и чу лелча, нохчий мотт чу лелаш йолу суьйлий ю, царна нана мел йолчу тӀаьхьа аша довести воккху шаьш хӀу ала. Это шу цхьа вообще честь, совесть, никъ а ма яц шу. Я хьа а яц аса нах оцу хӀуманна тӀе хӀуьттуш волу. Нохчаш ца боху, нохчаш наоборот, ма байа боху аса, шуьга ма байа бохуш, батт ма яйра, тхо ма байара, ма байитахьара, бойчехь участвовать ма дахьара бохуш Ӏаш ду тхо. Али, цара и 6 секунд дӀаваккхар ву. Если он всё это скажет, всё, тӀаккха цунна вала меттиг бац. Цундела, по-моему, всё же он хитро работает и чётко работает. Но главное, вайн Цо цхьа хӀума дина дац и дӀаваккха. Алло, цо цхьа хӀума ца дина и дӀаваккха. Вообще цхьана ден новкъа дерг ца дийцина цо. Цхьанний ца хуург ца дийцина цо. Цхьанний ца хуург, дуьненна а хууш дерг. Просто до цхьа разно дӀасавоьдуш, и хьагулдой хьа а дуьйцу кхо, йо цхьа шен мнение, цхьа хӀума а юа туху кхо, уьш тхьавогӀуш ма вари, под ойла косить деш. Ну, тахана, короче, Асланиг хьо хьаьнца ву аьлла хаьттича, Аслан ша эдиговцарна ву боху. ТӀаккха Аслана уже шен неӀ хаьржина ма хуьлу цо. Эдигов государственный преступник ву, несколько пожизненного йогӀуш, представь, да я? Несколько пожизненного хан ма йогӀу Эдиговна. Тысячи, десятки тысяч адам ма делла цо йина дерьмо тӀе. Прикинь, да я? И хаьа Эдиговна прекрасно. ХӀара ша цунна адвокат боху хӀинца, ша олу бусалбанийн защита далой хьажа. Ну, знаешь, он припугнул его, понимаешь? Ма-дарра ас вега боху, цо раз аьлла, ша припугнуть вичи, цо дуьхьало йой, цара 6 секунд дӀаваккхар ву. Кехат даийтина, ручка куьг таӀде аьлла. Борз, и цо дӀаваккха, цо цхьа хӀума дан ца деза, цо ца хуу дина. Цхьа хӀума ца дина цо дӀаваккха, йо, тӀаккха ма боху. Цхьа хӀума абсолютно. Информацию он знает, он большую информацию знает. И то, понимаешь? Я думаю, так. Пускай информация. Суна а хета цуьнга хир ваьлла. Медведев вайза, Дмитрий Медведев, ну. Цунна царна деша ма ву, брат Аслан. А, во, это да, корни есть такие. Ага, есть такое. Ах, ва, хьан брат Дмитрий Медведев хилча, хьан гӀуллакхаш вон хир ду аьлла хета? Тумсо, брат, Игорь Шмаков вон, иштта баш войш стаг вац, он просто ФСБ ву. Тумсо мел дика Ӏаш ву тӀаккха. И Дмитрий Медведев, иштта миччан связал, брат хилча. Цхьа хӀума проблема хир я дуьнен тӀе цунца иштта. Хезо, Димон, ас цо, например, сан иштта, сай классе доьшуча цхьана деш сан иштта вайша хилча, миччан тӀе, Димон, тут я в Европе, короче, тут одной проблема оказалась. Чё за проблема? Короче, 10 лямов нужны срочно. Окей, окей, не проблема, тебе человек подойдёт, бохуш. Аш тӀе кхоьтар дара кхо цуьнга сайн. И Димон вац цуьнга. Ну, Асланца иштта кхоьтар дац. Аслан, надо, кхеча а вай, иштта хьа а доьхуш, цхьа къа а хетича. И болх бан безаш ву. Вот и дукха цара лелош дерг. Вай хьуьлла и сийна цӀе а яьлла, веза тӀом болуш, юккъехь даже и мародёраш, и жоьлгаш, ва и провокаторш, ва ша дерриге. Я не пойму эту систему. Шен къам хӀаллак муха до? Вай даг чохь цхьа нохчийн цӀий Цхьа хӀума хаьа ца суна. И правозащитный организацияшкахула, хӀокху Европе хьан мел баьхкина ФСБшникаш хьажа просто за последний вот, уже санкцияш, уже гена дахла затяжной ара. ГӀур дуй, хууш дуй. Тух, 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 аьлла, дӀасаетта вон болен цара, уьш диларш санна. Ну, полный шайн телевидение шайн, эхь ца хеташ, шайн, ну, пропаганда толкать еш, шайн русскоязычный пространство юьйла лелаш ву уьш аренца. Дождь, может, хренождь бохуш, цхьа название. Йо, хӀара вайнаш бац, будулаш. Уьш бу церан каналаш долу хехкалуш. Цхьана чу вуьйда. Ассаламу алейкум бохуш. Представь, гӀазкхий, нохчий бу, овши салам. Ва алейкум ассалам. Мы хунядин пойдём на джихад, будем убивать всех кефиров бохуш. Цхьана тӀехь цхьаъ ву лелаш. Вукху тӀехь, короче, хунядин Кавказ освободим. хӀунда аьлла Кавказские народы, лига, хӀунда аьлла чемпион, хӀунда аьлла бохуш, цхьа хӀумаш юьйцуш вуьш бу. Цхьана мы строим шариатское олуш, вукхана мы строим демократическое бохуш, балаболить деш, волалла лелаш, важа ву Лондоне олу. ХӀора, окхара просто лелош йолу спектакль, хӀара дуьне цец ма даьккхина кхара. Ма дарра дийца хаар доху. Не, Кавказа ма ву Ӏаш яцара, на самом деле, Россия Ӏаш. Россия вообще всё, деревни, колхозы, совхозы, там всё опустело, одни старики вымирают. Весь молодёжь в крупные города переехала и там села на наркотики. И всё. А потом иди сюда, а ну-ка на Украину, в окопу. И всё. Вай цхьа иштта, цхьа жимма нарушение, гаишникаш карадала, единственное, дагахьал. Светофорана тӀехъяьккхахь, всё, на Украину. Полигон одна неделя, вторая неделя очищаешься в окопе, ГПГ, ГПГ. ХьалтаӀа, вахтаӀа, дӀасахьажа йиш йоцуш. Ӏада йина, молодёжь, къене, къоне, цхьа разница яц. Штрафник, штрафник бу. Это штрафничная система, указ дал в Чечне. Любая штрафная система человеческая, всё. Коммунальные хуьлийла. Ты не можешь оплачивать. Иман подкачать, а он, а он. Хьавалла, хьавалла, хьо сагатонса. Ну, давай, что без слова. Дери. ТӀаьхьа система иштта, ну, гӀо Ӏаш бац, хӀумма дац. Дала дика кхобуш бу. Дала мукъалахь, вай доӀанашка хьаьжжина. Ну, хӀокхахь болу хӀара аренца вайна юккъехула лелаш берш. Уьш бу-кх хала. Вот что они, куда они, не знаю, цель берут. Ну, шайн кисан баьнна, кхин ойла яц, там, это понятно. Хьан вохкалур вара те, хьан хӀун хир дара те? Я чечен. Всё, я приехал. Пожалуйста. Алло. А, ты чечен? Ты всё знаешь? Конечно, я всё прошёл. На тебе вот деньги такие. Всё. ТӀаккха дуьйна, ахь хьайн мел волу, хьайн гучу мел ваьлла волу нохчий хьо дуьнен тӀехь. Хьан хӀун ю, эй, май бохуш, дац, хьо ваьлла лела тӀаккха. Понимаешь? И дан дезаш дац. Шена кара капек еаний, муьлххачу агӀора. Вежарий, хьовсал, хӀара пал бу шун, хӀара система ю шун. Вахьдилла деза юккъе, къакъараш тӀера вахьдилла дезаш ду и. Суна нислахьара и Даьла стаг цхьаъ любойниг. 6 секунд ас сайн нохчийн къоман юккъе вахьдилла ду-кх. Да, да. Ӏаддитийша хӀара вай цхьа миска пекъар дохьуна. Дала дукха а деш, шина хӀурда юккъехь, Каспий, Чёрный море юккъе вахьдиллина къам дара хӀара. Ӏаддитийша, сий пусар долуш. Яхь, гӀиллакх, гӀуллакх, майралла, боьршалла, къонахалла, ша ерг йолуш. Дитийша и къам Ӏад. Наоборот, пример эцийша. Вай. Шу ма боккха бала бу вайнахай. И суьйли, я кхидӀа еш, осетинаш, аварцаш, маварцаш, я не пойму их. Единственное, я знаю, вот, Владикавказ, уьш бу вай. Ибрахим, уьш муьлш бу, ала? Хеш вуй. Лол, хьо вала, хьуна. Там подсказка есть? Владикавказехь берш муьлш бу вай? До осетинцев. После Владикавказа осетинаш бу массо. Короче, хӀокху хӀорш бац хӀара Владикавказехь. Наоборот, вайгахьа бу-кх. ГӀорча. Им гина суна. И ша ю бохуш, милица яц, ваьлла, и машен суна, сан машен дуьхьал, и фараш еш, гӀорваьлла, и шайн сигналаш латийна. Дуьхьал кхоьссий, оцу цхьа ручник озош, аккуратно со ца йина. И всё. Ты чё бродишь ночью в 3 часа? Домой еду. Куда домой? В Грозный. Ты чечен? Да. Документы есть. О, брат мой, бохуш. Я люблю ваши национальные блюда, жижиг галнаш. Ещё что там было? Вот это, тыкву туда. А, хингалш. Да, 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 хингалш. Так ещё творог ложат. Это чепалгаш. О, да, бохуш. Вай, и бен менташ. Моьттур дара хьуна тхо жимчохь дуьйна, цхьана урамехь хьалакхиъна, цхьана а остий. Брат, хьайна любой Владикавказ чу гӀо, любой хӀума. ХӀа, шен номер ю хьуна, шега хьатоха, ша дерг дӀадер ду. Вот, пожалуйста. Вуьйш хӀун ю, я? Уже Ельцинс чинишна водка мелийна, мелийна, мелийна дац? Тхьузел, шаьш хӀун ю ца хууш дӀахӀиттина. А на самом деле, в истории и осетинаш хилла вайна хаза, вай дайша царна тӀемаш беш. Кхиберш хилла, егга Кавказ хилла-кх, егга Кавказ. Цундела гӀуш ма цунах Кавказ. Ков ду? Каз ю. Булас дика ду цунах расшифровка. А каз хӀун ду? Кавказ и каз. Не, там Ков, Азия некоторые. Это, Да, да, да. Там перевод. Типа ворота в Азию. А, это ков и аз, да? Ну да. Ну, типа того, испанцы это выше. Ковказ ма дац и, суна хетарехь, Кавказ ма ду и, грамотно деша волавелча. Ду, это Россия, империя перестаралась. ХӀунда нохчий къамелах уьш ма ца кхийтий. Вай ков олу, а цара шен гладко дац, дерриг хӀума, нам всё гладко бах цара. Шу кайнаш делахь, шу хӀу елахь, мы всё стираем. Кавказ аьлла дӀадерзина. Так, каз в холе твоя. Общее пивнушка, казино, ну, казино, иштта цхьа подобие хуьлуьйту вай, да, коротко язъйина. Сам догадайтесь. Ну, давай разберёмся. Эцу Ибрахимс элира кхуьнга: Азия, врата Азии, в Азию. И всё. Специально сделали, чтобы не возгордились, поняли? Для чего? ХӀокху эх бортош шен цхьа навыкаш хьан ца юьйцу всё равно. Цхьацца лингвистический, там, филологический. Цхьа мел ийзалуш, цхьа эхь хеташ санна, цхьа я чувствую. Он вроде бы не стеснительный, вечно говорит хорошо. Не, просто цхьа шаьш-шаьш лаьцна дуьйцуш, не то, всё-таки цхьа когда кхечара дийцича, аьтта хуьлу. Со ПРСУ, скажем, готош лелачу хенахь дуьхьал кхетта нохчий воккха стаг вуй, особенно. Оцо аьлла, Кавказе, Кавказ чохь хьий, олий, къамел дора цо, Кавказ аьлла цо. А тут пишется Кавказ, Кав. Кав. Кавы, это значит, как бы, вала, дукха хӀума ду цу юкъа чу дуьйцу суна. Кав. Ас кхин яздинарг Ӏадда дите, хьайнаг дийца лаам. Цара шайн маттара яздина, хьайнаг ала. Кавви, Ӏавви. Да, виза, маршо. Акбар, маршо. Аз и дац, эхо, или доши далар магар, аз, гӀаска ватта. Голос. Иштта голос. Кавказера аз бара. Да, голос ворот, как бы. Лаьмнашкахьа чохь эхо ма хуьлий цхьа. Йо, ваьлча, йо, 5 километр генахь хеза хьуна. Ну, это понятно. Цундела, хуьлу Ростов ма боху тахана. Это мы врата Кавказа боху с российской стороны. Мы за вас, мы за Кавказ просто тут держимся. Леш ду шаьш, къемат де ду. Кавказ тӀехӀуттуш яц шайна. Тхо Ӏеса дойла, тхо, это самое, зударий, шадерг, доьзал Ӏеса даьлла. Самогонаш ду, беднота ю, нищета ю, ва къемат де ду, налогаш, ва яккха бохуш, тхо хьийзош ду. Кавказ тӀехӀуттуш яц, вроде бы раньше мы ж считали, что это... А наложница яла мартарси. Иштта цигара мохь хеза суна, мохь баьчча цхьа накъост. Он в конце говорит: «Я сам работник КГБ». Ой, ай, инза, работник волуш, и хӀун ю, нет у меня в сердце своё вот это донское казачество, хӀун, чистая кровь. Я чистоплеменный казак, бохуш, да, цхьа кхийсалуш. Цхьа чӀогӀа къонах ваьллера суна цхьа связи. Ой, дика ду тӀаккха, мы ж вас не ущемляем, как Россия. Нет, бах, вы же кавказцы, почему вы нам не помогаете? Нам тоже трудно, бах, вас. Оцун Кутаева связи валит на мацарс. Шална дера, а? И дика хир вара цигахь эццахь. Раз ты работник, у тебя зарплата, всё, с семьёй всё в порядке. Главное, ты должен уничтожать кавказцев, бах. Вон, видишь, он, Дагестана, Турция, это давление идёт арабское. А с вашей стороны, это самое, ваше казацкое движение, на нас давление идёт. Нам же трудно, бах. Вы семьями вон в соседях ложите, дети там, вроде бы нормальная семья. Да, о, привет, здрасте, вы, мы соседи, ага. Хьавола, ас жижигал даа до хьуна, олий, ахь и хьайн керла лулахо, керста ву и, мила ву ца хаьа хьуна. Ну, со кху хӀу аьлла цунах, гӀумкий вуй я важа вуй, осетин вуй, олий, хьуна лулахо ваха хезча. Вай тӀе а лоцу, вай гӀиллакх-гӀуллакх долуш, да, лаа ву те, цхьамма ваха виллина хир ву хьо, цӀа, я ахь эццара, я купил этот дом. Можно среди вас? Я люблю вас, чеченцев, уважаю, умру. Всё, мои дети, моя жена. Вале, хьуна вахь ву, хӀа, Ӏа вола тӀаккха оццул мерза стаг вала, вале, вай чу кхойкху, юха цо хьакхойкху, дӀакхойкху, схьай. Всё, гергарло туьйсу. Но зато, чем ты дышишь, он всё это передаёт. Это всё в архиве в Москве лежит. За вас умру, умру сам ца бара. Бля, ма известно. Я дика ваха дара. Ну, я общие мысли передаю. А, бех ма бела, со цхьа хӀума хатта ялар, суна тахана Ӏуьйранна гира, сан карийна чурт ду, цу тӀехь кхо куьг ду. Вот ваша версия, и кхоъ хӀунда ду? Шиъ иштта ду уллехь, и лакхахь кхин цхьа куьг ду. И цу тӀехь цхьа узораш ю-кх, верхние узоры, там ещё на самом верху адам ду, под ним цветочки, а эти цветочки, которые именно на горах растут. И вот именно почему три руки внизу? Вот у вас есть какие-то версии? Если бы Булат тут был бы, его точку зрения тоже было бы интересно послушать. Шуна хӀун моьтту, и хӀунда ду и кхоъ? Что-то я пропустил. И три, что было там сказано? А, лахахь иштта ши куьг ду, а юккъахь цхьа жимма лакха кхин цхьа куьг ду. ХӀунда ду, хӀинца диъ хӀунда дац, хӀунда ду кхоъ? Или отпечатки ладони. Это у кого? Это у кого? Это чурт она. Это были отпечатки. Ну да, отпечатки кисти. Ага, хьовсинца чурт дуьйцу аша. Отпечатками, это выбито в камне, что отпечаток. Да. И почему три? Как бы, знаешь, оно было маленькое, прежде чем вождь шикай был. Как бы вот этот предок, хӀокхунна тӀаьхье хӀара куьг, хӀокхунна тӀаьхье куьг ду аьлла санна, иза цунна тӀаьхье куьг долчух тера хийтира-кх суна иза. Где-то вот так было, по-моему. А, Булатик. Да, может. Может быть, да. Дай, нани, вот тӀаьхье йиснарг. Дуьнен чохь тӀаьхье хӀиттина хӀокху накъост ваьлла. А, это три разные, это три руки трёх людей, да? А я подумала, что внизу одного человека и вверху одна рука кого-то. ХӀинца адам делча, тӀаккха цунах юьйш хӀун ю, тӀаьхье ю. Как бы, может быть, так, акха борзо ма-аллара. ТӀаьхье юьйцуш, да, дуьнен чу дӀадаьлла адам ду хӀара аьлла санна. Если, может, да, может быть. Если была бы одна рука, может быть, он последний из своего рода. Цигахь кхин а мачаш ма ю йохкуш, ши мача юьллу. Кхетий, цхьа сапог ю, ши сапог ю. Цунна шен, как бы, сан тӀаьхье ю бохург санна. Иштта знакаш хилла вай. Ша баьккхина ког боккхур бу шен доьзало бохург санна, и Хьан оцу смысл. Телефон пеленгатором яц латийна, чӀогӀа йолуш ю, мел йиш йолуш ю кхайса бекхош. Со Wi-Fi тӀехь ву, цӀешна. ХӀара Wi-Fi ю сан цхьа гулъяь деш. Ибрахим, звук бора яц цунна цхьа? Муха? А, да, да, звук. Про звук говорил, да? Пеленговать деш, там бобина иза яц, и запись йоьчу сан. Валлахь, хӀокхунна ду и хӀума, он сначала нормально его слышит, потом резко, раз, как будто он в комнате это оказался, а дика хаза ву, вокхе. Сан Wi-Fi ю хӀара иштта гулъяь деш. Со телефон Альтер эго. Бехк ма билла, Акборз, маршалла ду шуьга. Альтер-эго там, это, опять пожары начались. У вас нормально всё? Какие? Маша, ну, в Калифорнии, там что-то горит, тут в Лос-Анджелесе, да, нормально. Ничего себе. Заза. Аза алар кхасвах. Маша, хӀун хилла цигахь? Юха пожар йовха ю шун, юй цигахь? Кхо долча хьама яц цигахь йовха хилла. Экборз, оцу цхьа кӀирнах да 40 градус жара яра, оцу тӀехула даже жимма цӀераш йиллина, палбан ву дӀайоьшун буьйраш. Цундела цара хӀун до хаьий? Короче говоря, Ӏедал балхахь волу и хьаькам вац, цуьнца барт бой, ахча а лой, 2-3 гектара, 4 гектара или 10 тысяч гектаров выкупить йой, шаьш цӀе а тосуй и бича, и пожар хьалаоьккхуьйту цара. Понимаешь? А пожарники мучаются. Массонна ма вац. А? Массонна ма вац. Посол? Масонаш бевза, масонаш. А церан суннаш дуьйцу хьан наггахь. Не, я же знаю, вот, пожарники мучаются, чтоб потушить цун квадрат, выкупить йина квадрат. ТӀаккха хӀокху журналисташна и тоьаш ма ду, ва, олу. Дуьненна дӀагойту, о, пожар, пожар, тушат, вертолёташкахь и къемат де. Понимаешь? Иштта белхаш бу церан дӀабоьлхуш, это ерунда. От природы, да, церан. Там специально поджигают. От природы хӀун дара хаьий? Вай цӀахь, я помню, хьо дӀаваха-ваханчу юьртахь 50, 60 градусов йовхо хьалакхеттачу ханна, тхойнаш даьгги, цӀенош даьгги бохуш йолу ханна, я тебе щас скажу, это было где-то, пича ма хуьлийла. Короче, в 98-м году, в 98-м году. Вот была такая жара вай цӀахь. До 60, до 70 даже, и гуш ца даккхар. Вот, в общем, галваьлхар ву, 60-70 хила хир яц хьуна. Может, по Фаренгейту могло быть 67 градусов? По Фаренгейту хила хир ю. Да, но баккхийчара и алар кху иштта, я же-то был пацаном молодым. Ну, и в этот момент вана дӀакхечча-кхечча юртахь, сан мехчи, сан шичи тхов боги, довна цӀа леташ. Ва нехан иза хьал, йовхо яц, доппаьлла. По Цельсию я лацала, Меркурий тӀехь волуш санна ма ду. Цхьа къаьхьа де дара кхин оцу хан чохь. Ну, после этого, опять же, а потом шифер ю, шифери бехк бу бара. А теперь перелад. Пожалуйста, мазутные шиферы, они не горят, пока именно синкла теллац. Вот абсолютный рекорд температуры Митрибах бу, в Кувейте цхьа меттиг ю, цигахь 54. Шифер бухалар дечиг ма ю дуьххьара возгораться деш, и хаьий? Вот с чего это всё. А потом шифер с обеих сторон лопается, и пошло цӀа долу. ДогӀа деанчу оцу йисан каплиш яц, цигахь цу тӀехь малх хьожу, как бы малхо дагош гӀуллакх дечиг. хин адам буй, тӀе мал хьаьжча, как лупа действует на это. Цхьа дийнош хуьлу, цӀе догӀа догӀуш, резко йохлуш дуй ара. ТӀаккха. Хорошо. Опять вы не поняли. Мы всегда делали закрытые, тхой бу закрытые, поле. А оцу тховна чохь са а ца даккхалуш йовхо юс. Тут нужна быть окошко, вытяжка, расчёт хила ма езара. Обязательно и закрытый тхойнаш долу цӀенош ду деггаш. Понимаешь? ТӀаккха йоккха паника йолу, а, жара там 50 градусов, нехан тхойнаш догуш ду. Когда 40 температура йолчу ханна, любой йовхо лов, ас бакъдерг ала деза. Оцу наха оцу ханна и дуьйцучу ханна 50 яра, 60 яра, 80 яра и къайладаьккхина бохуш. Шайга-шайгара и дац, и Ӏаьржа цыганский почта яц, и сплетнеш ду, гӀар-гӀар нахана яржа йой. ТӀаккха и все верят в это. Ахь цхьана кога кроссовка ю, вукху кога калой ю, хӀара мода ю аьлла, иштта дӀагӀур ю-кх. Хьо а ма вара хӀинца 60-70 яра бохуш. Да. То, да, ты же только что то же самое говорил. Не, не, цо церан элла бохуш со. А, цара иштта, цара аьлла ду боху, Борз. Да, да. Вайна наха юкъахь иштта и сплетнаш яра уьш. Понимаешь? А я-то знал, да. Сайн шича волчу. Это дукха бехира и тхо хьабаьлла, неӀ хьаяьллийта, Ӏай, умай. Хьуьлла агӀор йита, хӀокху агӀор. Пусть твоя крыша проветривается. Цундела эггахьа аьлча, суна реза вацара. Представь, ди? Да, волавала веза. Хьоьга хӀама аьлла, 70 ду, хьоьга хӀама аьлла. Бохуш дац. В конце дойдёшь до человека, который первый сказал, и скажет: «Ой, мне это причудилось», аьлла, гӀан гинера суна, дӀадоьрзина. Не, любой хӀуманах вайна привычка ю. Оцу хӀуманна цхьа хӀума тӀетуху. Да, дац и доцург, и хилларг, и тӀехула до оле. ХӀан, иштта дара. Всё, суна гина, суна хезна бохуш. ТӀедетта вай наха. Нагахь санна и пайден далахь къоман, цу тӀера дӀадоккху. Представь, ди, бакъдолчун тӀера хӀума тухий дӀадоккху. Вот я не пойму вот таких вещей. Я среди этого вырос, жил, но всё равно по-своему я всегда думал. Может, я неправильно думал, но трезво, чётко, понятно, внятно и всё такое. Амма грамотный ву, вадер грамотный. Ши куьг, ши ког дӀа а хаьттина, вожа а воьжна, мотт ара а баьккхина, Ӏилла везаш ма вац со. Я должен знать. Мак са товина валара, Сажим. Хьекъале верзача. Вообще, короче, гнать децо. Муха? Ибрахим, муха бара? Муха вала? Макс вац, Макс. И ца жим хетам чу вало везар ала. ХӀаъ, дера валор ву, дера ву. Ца кара вахара и суна. Потихоньку. Ну, с ним работа только, это, знаешь, вот это, как скажем, хроническая память ю, хроническая уже дӀаяьлла цунна. Вот это всё хронические болезни. Его надо годами лечить. Годами. За одно слово ты его не вылечишь. Представь, да? Там надо вот месяцами, полгода, год, и аккуратно, аккуратно. Цунна оьшург, цунна оьшург, там беш, там беш, иштта, хӀокху дешах там буй, бу хьан мозго. И цхьа сеанс яц, иза иштта сеанс иштта. Да. Гипноз. Я ма ю, на самом деле, вай словесный гипноз я ма ю. Реально словесная гипнотическая энергия. 100% йолуш ю шуна. Главное, хьан слух дика хилча хьан. Деш вай дуьйла. Деш даг вуй, поэтому сферу адамаш лар далош. Шен дипломированный вуй, диплом долуш, левый саг волчу. Дипломированный психолог аьлла. Не, деш нах муьлш бу хаьий? Ажош кӀел сара беш, вагош, джаш, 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 гири хьуна цхьа вай хӀокху чу кхоьссина яра цхьа запись. Бераш ду, просто ангелы. Оцу малайкашна сара беш, Ӏада бина, цара хӀу дӀалоцу, я тут командир, я тут хозяин бохуш, хӀара къанвелла, таргӀа яц, гӀа яхана, кара Ӏаса ю, сара а эц, и сара беш. Цхьаьна беш, хьан вала хьо олий, важа хьалагӀатта вай вукхун беш, и бераш Ӏада дина, вот мораль такую с детства, вот когда. Ас цундела сайн кӀант ца велира циге дӀа. ДӀалоциг, дӀало, хӀунда дина, хьол дай бераш цигахь ду, во, хӀунда дина юха цул тӀаьхьа хьо дуьнен чохь нах лорур бу, ва цунна Ӏилма дойзур ду, боху. Со уговор, дӀавала хьай тага, ас дуьнен чохь лара а, массо а агӀора а, сай доьзал под своим крылом. Сам воспитаю. Хьан делахь, и Ӏад, короче. Хьо ца Ӏад, ас и Ӏад ойту хьо. Ах, боху. Ламаз деш дац, Фатихьа дуй, ташаххуд, цӀахь жимо шайна Ӏамийнера ас дуй. Ламаз а дора ас дуй, шен хен дас дойтур дуй. Ну, я, суна ца хаьара ас дуьйцург хӀун ду, да? Ну, Франце сехьа даьллачу хенахь, сайн бала а кхаьчна, я перевод дина ас французский маттахь. ТӀаккха французский маттахь кхетта со, дуй, Фатихьа, ташаххуд, шадерг. Ну, тӀаккха я подумал, дуй, а нохчийн маттахь хӀунда дац аьлла, да? А я задуматься а дина, сайн перевод дина, охьадиллина ас, дуй. Тхан воккхо ваша, жимо ваша, воккхо ваша вахьа а эцна бац, хӀара хӀун ду бац, нохчийн маттахь Фатихьа перевод ю бац, нохчийн маттахь. Ну, ему чуть интересно стало, потом, ну, короче, бала ца кхечира тӀаьхьа. Француз, хьо и матт хьошалгӀа вахана ма вац? ХӀинца хьуна Фатихьа нохчийн маттахь перевод хаьий? Француз, хьо матт Ну, хаьа суна хӀун ала чу. Ну, ала, Фатихьа перевод хаьий? Цук, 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 цук бу. Ну да. Ну, хьуна Фатихьа перевод хаьий нохчийн маттахь? Ца хаьа. Суна гӀаьш ма ца хаьа. Ну, тӀаккха со Максехь тара ца веш. Иза амин, иза амин дуй. Амин олу дуьнен чохь любой къоман юкъахь. Амин. Вукхара амин, я вукхара хӀун дина, ну, в одно. А вай нохчий иштта Фатихьа. Хилийтахь аьлла перевод. Фатихьа. Хьалха Патихьа олуш дара, хӀинца и Къуръан, Дала, хӀу йора. Хьадоьллуш дерг боху ду, Фатихьа, хьадоьллуш. Аллахо через пророка Мухаммада даийтина и арабский йоза, хьажа до арабского йоза хьул и ма яра, цхьа йоза ма дара вай. И хӀун йоза дара, хаьий шуна? И аьлла вай, давайте вот тут разберёмся. Грузинский дара моьтту суна. Цул хьалха вай алфавит хилла моьттуш вац. Да, да, да. Да, да, да. Сан ненан, Дала декъала, Дала декъала даржехь шен сов яккхийла. Цунна полностью и бовзуш бара-кх и мотт. Вай нохчийн мотт бара-кх и. Цхьа хьостамаш-м бацара, хьостаме букъош долуш, цхьа хьостамаш долуш. Полукрест. Шумерехь Ӏадеана цхьа хьостаме мотт бу-кх, хьостамаш болуш санна. ХӀинца любой ахь цхьа хӀума хьалаьцчи, сразу оцу язык тӀе кхета-кх и. Арабский балахь, жуьгтий балахь, дуьнен чохь любой мотт именно оцу язык чу кхеташ бу-кх и. Цуьнан цӀе ца хаьа хьуна, хӀинца суна хаьа иза. Аса дага ма еана эр ду хьуна. Хьайна дага эккхахь, сразу хьаэр ду. Ну, ас алфавит нохчийн маттахь придумать йина алфавит. Чисто букваш дуй. А ду, ы ду, Ӏ ду. Кхо А санна дуй. А ду, ы ду, Ӏ ду. Например, П ду, ПӀ ду, ПӀ ду. Кхетий? Букваш ду сан оккха. Я алфавит придумал. Вот и хьенан ю, от чего это, и алфавит, и хьенан ю? Вот, напомни мне. Цундела бах ас. Ас придумать йина алфавит юьйцу со. Ахь юьйцу алфавит суна ца хаьа. Кхийтира со. Багара йолуш йолу Ӏац, Ӏа юй, хӀинца вай уьш до къамел, кхин понятие, къамел, хабар, кхин иштта вай лергаш делла, Дала бӀаьргаш белла, нух елла, нераш елла. Масса хӀума елла нах ма ду вай, Дала кхоьллина иштта. ТӀаккха изначально был вот этот язык какой-то. Давайте к этому придём. Цунах иштта даьржина ду дуьне. Изначально даьржина ду дуьне, даже просто я не пойму. Любой Польша, Чехословакия, гӀазкхий, я Казахстан, я Америка, я Англия, башха, я Германия, Франция, всё что угодно, любой къам хьо дуьнен чу хьалаьцчи, обязательно вай нохчийн къоман юкъара цхьа дош сходство йолуш хуьлу-кх. Чисто сходство. Акбар, хьажа, иза арабский алфавит дуй, цара алиф, ба, та, иштта дӀаболо уьш. Вай А, Б, Т дара царна дуй. Б, Т, хӀокхара алиф, ба, А тӀе ту, Б тӀе, А тӀе ту. Кхетий, церан алфавит иштта ю. Вай алфавит, вай дуьйцуш болу мотт буй, цу юкъахь гӀазкхийн элпанаш го хьуна, дерриге Ӏарбойн элпанаш го хьуна, дерриге гӀазкхийн элпанаш го хьуна. Кхетий? Даже звучание. Ма бу царна юкъахь, хьан деш юкъа дала. Цундела ма бу оцу Ӏарб-махкахь, уьш бегге а дац, и го баьккхина оцу жуьгташна. Оцу Израильна. ХӀунда оцу Израилехь долу оцу маьждиг бухалар, дуьххьара хилла маьждиг ду бохуш, цхьа движение шийна. Цига пророк Аллахьан дуьхьал вахана, Макка-Медина цхьа а веана. Оцу буракъ тӀе хьавогӀучу хенахь цунна хир истори мукъана хаьий шуна? Цхьана хаза аз дац, цхьана нежный, цхьа просто привораживающий. Йо, Мухаммад, хьарза хӀокху цхьа оз бохуш, къамел дича. ХӀара дӀа ца хьаьжна, Жабраил малайк дац, и хилла дуьхьал. ХӀокхуьнан, Аль-Бакъ напротив, гонкаш хилла, дӀавоьлхуш. ТӀаккха догӀуна Жабраиле аьлла Мухаммадо: «Жабраил, и хӀун аз ду шена хезнарг?» Ахь просто и ши бӀаьрг дӀа а хьажийна, хьо оцу зудчуьнга хьаьжжихьара, оцу голосе, зудчун голосе хьо хьаьжжихьара, хьан уммата просто проституция хир яра, Ӏеса хир дара аьлла боху Жабраилс. Хьо дӀахьаьжжихьара. ТӀаккха догӀу Аль-Буракъ тӀехь хьуьлла оцци хьакхаьчча хӀорш, тӀаккха догӀуна тигалара ламе вахьабеана, и каким-то оцу ламица, видимо, цхьа горшок хилла хир ю цунна, и подставить, оцу чу хиъна, и хьалаваьхьна, тӀаккха Жабраил юххехь летать деш ду. Первый ков туху Жабраилс. Мила ву цигахь? Жабраил ду. Хьоьца верг мила ву? Дела, Аллахьан элча ву, пророк ву, Мухаммад ву. Ву, ахь тоьшалла дой и хилар? Ас тоьшалла до. Марша догӀийла шу, ков хьадоьллуш. Первый ков хьадиллина, хошал де ду, второй, третий, четвёртый, там, Муса, хьо лаа вуй. Делахь, Дала дуьхьал вуьйцуш ву-кх ша, Жабраил даийтина. Даийтина, даг ду, маьрша гӀойла. И пурдо ду-кх Аллахьан дуьхьал. Аллахьан сипат ца го цунна, цунна мара, бат, бӀаьргаш, цхьа а хӀума гуш яц цунна. Мутт ю гу цунна гуш ерг, короче говоря. Мутт яц иштта, чӀагӀ муго. Короче, и санна, ёжик в тумане, короче. И раз 50 ламаз хьайн умматан дилли ас хьуна дуьнен чохь. ХӀунда дуьллу, иза важа ца бах, всё, чекхдаьлла-кх аьлла, хӀара и свёрток шен тӀе аьллина, ваха воху, Муса дуьхьал кхета, хьо лаа вуй, эй. 50 ахьа вуй, дийнахь 50 ла, буьйса 10 дийнахь а далур дац 50 ламаз. ДӀавало сиха догӀун, ваӀдаккха аьлла хьайна. Аллах. Вай, м бакъ ду, дис бакъ. Опять бехк ма бе. Ваша. Мела хьаьжту 50 далур ма дац, один скид иши. Торговцаш бац, торговцы. И в конце до пяти ламазов вон спустились. ТӀаккха появились такие чудаки, джамааты, там, шариаты, там, кхин муьлш бу, ваххабисты, маххабисты, хамисты, там, всё что угодно, любой цӀе кхуллур ю-кх. Пена тӀе куьг а хьаькхи хьайн ламаз эца, мелла Дала кхоьллина бу, латтанца, чанца, цӀена жӀаьло чиш-миш ца теллехь, астагӀфируллах. Ай, да. Спокойной ночи, малыши, ю, чё, вот уже. Канал, я обычно обышкаьхта. Иштта пал бу вайн тӀебожийнарг бара сан. И кхо ламаз тӀедаьлла. Свободный хьадис нуьйчу хенахь, юкъа ма кхийсалаш, сан чу, марша вогӀу. Бехк ма белла. Со больше кхеттарш, тилнаш дуьйцу бу бохуш аш ву. Юха догӀуна, дел Ӏуьйра ламаз обязательно ду, тахьаджуд ду, чӀогӀа мощный ду, тахьаджуд мощный ду. Ӏуьйраниг а хьоьга далуш дацахь, делкъа ламазе хьо ма ваьллина, и Ӏуьйра ламаз ши ракаӀат тӀе кхуссу-кх. Первый, и ши, всё, ас доькъуш де, хӀара Ӏуьйра ламаз со ца хууш, вуш вара, со тӀам тӀехь вара, бехк ма белла. ХӀинца со паргӀат ву хьуна, хӀокху положение. ХӀара маркӀачу ханна иштта цхьа дац, Малх чу буьйсучу ханна. Сан дан дезарг а тӀеоза мега ас, хӀара со цигахь со ларор вац хьуна со и ламаз аьлла, иза ахь тӀеозадой деш ду делкъа ламаз. Делкъане вала везаш ву хьо, короче говоря. Акбар, ахь тахана Ӏуьйранна дина долу ламаз хьуна диний дицделла хьуна дац, типа, тӀеузуш доккхахь ду иза ламаз. Да. Но оцу Ӏуьйра ламазал самый первый мощныйниг тахьажжуд ламаз бу. Хьуна лаахь, ца лаахь, тӀе гӀажнаш тоьхна, тӀе хи доьттина, хӀуъ дина, йовва тӀе мийраш тоьхна, хьала гӀаьттина, когаш тӀе дӀа а хӀоттийна. Ламаз тахьажжуд хан ю аьлла. Бовва аьлла, хьайн сиха юьхь куьг дуьллий, дов аьлла, Аллаху акбар. Раз, всё. И ду уггар первыйниг тахьажжуд ду церан. ТӀаккха дона, и Ӏуьйраниг дац, и ши ракаӀат, иза делкъана тӀеозо мега, Ӏуьйра малхбузниг тӀеозо мегаш ду. Ӏуьйраниг а, и Ӏуьйкъина долу и тахьажжуд, и ши ламаз ду уггар самый главный. И всё. ТӀаккха ца дича, хӀун хуьлу цунах? ШайтӀо Хьо къинойх вуьзу, хьо уже шайн тоба юкъе ца виттал боьха хӀума ю хьо, короче. Ахьа хӀун дуьйцу, хьо Ӏеса стаг ву, хьо мунафикъ хуьлу, хьох кефир хуьлу, хьох хӀун аьлла, до конца хьадис дӀадийцича юкъа ма хийцало, француз. Со ваьлла, всё, всё, всё. Ну, хьадийца дика дуьйцу, аса дийцина, масийтта верси ю-кх цуьнан, цхьа а юьйцург ю, кхин пхиъ хеза-кх суна. Иштта лелийна аса ма и болх вроде бы. Оцу трон кӀелара вадош долу хи дага ма догӀу ду, Нил. Да, ду дера, реками ваоьхуш, рекаш ду, кхоъ татол ду. ТӀаккха со лахь, со зуда яьллинарг ву. ХӀунда, и велла, и хӀун аьлла, шех ву, важа ву ма баха. Вайн накъост, вайн юкъара накъост веллачул тӀаьхьа, цо зуда ялийна ала, вай кхетар ду аьлла, и юкъа. ТӀаккха дона и веллачул тӀаьхьа, шен герз ма тухуш велла иза, дӀа автоматаш, тапчанаш, шайн хир, короче, хьал. Ахбар, а му бара? Реками охьавеш рекаш ду бара. Реками охьавеш рекаш ду, кхоъ татол. Али, дӀаязйо деза, да, Кличко дешнаш, да. Али. Буьйса хуьлуш ду, маршалла ду массаьрга. Хаттар дара соьга, Ибрахим. Приём, маршалла. Приём. ХӀинца оцу Акхборс и ламаз иштта дан дезаш, пхьуьйранаш, Ӏуьйранаш хьахийча, цхьана хӀуманах кхетийша со. Хьалоцур вай со тенга, к примеру. ХӀинца бусулбачу динехь хьан дегӀана хьарам дерг лело мегаш дац, хьан дегӀана цхьа мала а мегаш дац, сигаьрка оза мегаш дац. Ну, то, что вредит твоему здоровью. ТӀаккха хьажа хӀинца, в Германии пхьуьйра ламаз делается 11:30, в 11:45, в 11:50. Это буьйсанна пхьуьйра ламаз. ТӀаккха хьажа хӀинца со 5 даьлча Ӏуьйранна гӀатта йиш ю балха яха. ТӀаккха цул сов там бераш ду 6 даьлча хьалагӀаьттина школе даха дезаш. 8 сахьтехь наб ца йича, хьекъал болуш долчу хӀумано болх ца бо. А буьйсанна 12 даьлча и ламаз дина, тӀаккха сахьт долуш цхьа наб кхетар ю хьуна, тӀаккха 5 даьлча хьалагӀатта веза хьо, тӀаккха Ӏуьйра ламаз дан кхин а хьалха хьалагӀатта веза хьо, а 4-4 сахьтехь наб бен ца йо ахь. Ахьа дегӀан, тӀаккха ницкъ ма бу иза, Это как так получается? Ну, так, бера, цунна наб ца тоьу цу беран хӀинца. 7 шо кхаьчча дуьйна дӀа дан дийш дуй бер и ламаз. А муха хуьлу иза? Вот как вот найти компромисс вот в этих вопросах? Ахборс, ИбрахӀимиг хаьттар, ас ИбрахӀимиг хаьттар, Ахборс, ИбрахӀимиг хаьттар. Битти шуьйна. Хьо просто кефиршин юкъахь ю. Церан иштта до иза, шарикат юкъахь хилча, тӀаккха цигахь шен дерг шен метта дӀанисдала хир дара. Амма атта дӀадерзи иза. Я тут думаю, думаю, думаю. Ду да, цундела ман ду иза. Надо переезжать в шарикатский Афганистан. Кхузахь цхьа как бы мучиться а ца деш. Не, ну логично. Не, просто хӀинца кхузахь берш, хӀинца Ӏаш берш, ну, наверное, там надо либо молиться, либо работать, я не знаю. Зачем работать на кафирское государство, там налоги им платить, действительно. Всё, я чё-то не в ту сторону. Да, иштта хӀума ду, а так, ахь хӀинца дуьйцуш долу хӀума дуй цхьа? Цхьа иштта могушаллан дика дацара, вай грязный мозгиш ю просто. И грязный мозгиш ца кхета. Цундела хьуна цхьа дика Ӏелам стаг веза, он будет тебе говорить, что чистые мозги. Короче, без этого, хӀу иза, Ӏелам, иштта устазаш бу, Ӏелам, да. Желательно дагестанский, иштта. Уьш веза кхой хӀора. Степан не подойдёт в этом случае? Чего, чего? Степанин шена веза цхьа кхо-виъ. Хьуна иштта къиздина тӀедиллина ма дац и ламаз, ахь хӀун дуьйцу? Хьуьлла гӀант тӀе вахо шаьш болччохь. Я. Бехк ма билла, Ибра. ХӀуманах цӀа сан я уже себе иштта как бы присматривать веш ву, сайн мухаджир вац, сайн иштта имам, устаз иштта. ЧӀогӀа такой упорный ву иштта. Напористый. Къиздина. КъинтӀера вала, Ахборс. Бохула хӀинца цхьа кхаьрчий, цхьа йийла гӀертачий дацара сан. ХӀинца масийтта шо хьалха, хӀинца-м бераш даккхий ду. Амма масийтта шо хьалха, пхи-ялх шо хьалха хӀинца оцу берашка ламаз, да, ламаз, дӀа муха вуьжу хьо хьераваьлла, хьо лахь, вот это вот, знаешь, вот это вот, вся эта. А как это, Ахборс, тӀедиллина дац, ламаз ца деш верг бусулба вац бохуш хилча? Ну, тӀедиллина ду дера. Ну, просто даже тогда меня мучил этот вопрос, хӀинца хьажа, дас, дитт ма хьийзаде, гӀуй Ӏуьйранна хьалогӀу дезаш ду, хьан лаа, хьайн ламаз дай там, и всё там, прилагающееся, да, ма хьийзаде, бераш там, олий, цо дов ду. Я думаю, безбожник бохуш на него. Беркра, хьажа, ну, в принципе, бохуш дерг, шадерг иштта ду иза, вай цхьа грязный мозгиш ю, цаьрца хетар вац всё равно. ХӀинца инвалид адам дац вай цӀахь. Цо шен дагца Ӏамал йо, шен бӀаьргашца Ӏамал йо, слухица Ӏамал йо. Маса агӀо, шен нохчийн агӀо озайо цо, вайна ца хаьа и хӀун ду цо кегош дерг. Кхетий, вот пластом Ӏуьллуш адам ду, но он молится. Он своего Бога молит. Баркалла хьуна, иштта хьал суна даларна, суна тӀехуьттуш бу, суна рицкъ латтош бу, со дика ву, олий, я дика ю, зуда елахь, зуда, даг валахь, даг. Иштта хьал ду и. Ӏамал обязательно кому-то ты, а потом тебя заблуждают. Ага. Короче, всё, в тупик тебя заводят. тупик ю. И нана йоккха тупик ю бохург ду, хьо мара буй, и мара тӀе Ӏоттабаллалц бен кхетар вац стаг олуш, вай кица ду, вай нохчийн кица ду. И мара буй. Мысль потеряла в тупике, да и реально, ахьа со хӀинца ты сейчас о чём? КъинтӀера вала, просто ты вот излагаешь мысль, ты с одной мысли на другую прыгаешь, а мне сложно за тобой прыгать. Хорошо, хорошо. Хьуна фарз дина тӀедиллина ду пхи ламаз. И ца дича хьан цхьа а агӀо яц. Пхи ламаз хьуна фарз дина бохург хӀун ду? Фарз дина, всё, ты умри или же керча хьайна я Ӏилла, хьо лазийний, ца лазийний, башха яц, хьайн ламаз хан тӀе ма кхаьччина, хьайн Ӏамал еш ву хьо, да. И ду-кх. Ну, хьажа, ахьа фарз. К примеру, хӀинца и марханаш кхобучу хенахь, хӀинца могуш вацахь, я хӀун цунах, я хьан дегӀан, дегӀо и ловр дацахь, марха тӀедиллина дац-кх. ТӀаккха хьо леш Ӏуьллушехь, тӀаккха ламаз хӀунда ду те тӀедиллина? ХӀан, дика ду, я слышала даже вот такие моменты, хӀинца, если ты от своего дома там за сколько-то километров, ты можешь не молиться, не поститься, потому что тебе это будет некомфортно. Вот такие вот были, и знаешь, Ибрахим, когда грязные мысли начали посещать мою голову, я тебе скажу, когда тхан нана къизаллица, леш меттехь, муьхьарца дан дарба доцуш, дан гӀо а доцуш, и Ӏуьллуш хенахь чу бохуш, ялсаман йоккхуш ю и бохуш долу дешнаш дуй, оцу дешнаш бехк ма биллаш. Ялийра-кх суна тӀаккха и грязные мысли, и боьха мысли. Оццул леш волчу сагана суна оццул цхьа-цхьа къиза дешнаш. Хладнокровно, да, хладнокровно. Есть такая система. Дала декъала, Дала гечдойла цунна. Вай массарна нанош Дала декъала бойла уьш.